nan um lai. Sihmanhsehlaw nan ṭhutnak cio khan caan rak ngei u law a bik in nih kan duhmi hi harnak a tongmi vialte hna caah Bawipa Pathian nih hmunhma thar, khuahmun thar, Hakha khuahmun thar a kan pekmi caah thlacamnak ding a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun hla rak i thawh rih law nan duhmi tete kha hla kan sa lai. A caan kan zoh lai i hi kan caan kan thawk in kan te colh ko lai. Ni ah anih theng nih caan tampi a tlei lai tinak he kan tuah ciami um lo ti kha ka van in thanh hna. Asinain atu te van chim ta ka duhmi cu zaangfah nawl kaan duhmi hna cu zeidang assembly civui tuah bantuk zeidang conference tuah bantuk i lo thei lo thlarau na ka fial i tete ka khaan lai cu bantuk kha bantuk timi belte kha zaangfahnak in nawl kan pe lem hna lai lo. Zeicahtiah kan caan man thiam hau i pakua i 12 tiang i ka caan kan man hnu ah thlanglei ah pakhat in pathum tiang a voi hnihnak caan man ding um caah caan man kan thiam hau lai. Thlarau mi lawng te kan si caah kan theih thiam ko i na duhmi bia tu kha na thinlung chungah thlarau in rak chim tikah ka chim duh i hla 477 Jesuh a dawmi ra na lawmhnak hngalhter tuah. Thank you. sih. Hika rak rami cungah biatawi chimnak, lunglawmh biachimnak ṭuanvo pek kan duhmi hna khuape khuabawi, khualun khuabawi zaangfahnak tein hika lei ṭhutdan na lawngmi paoh in ṭhu law nan pahnih in caan kan i pek hna tikah caan hmang kho dingin hmailei hin rak kan ṭhutpiak u law. Cun a rami an rak pah ko lai caah hika hin Pu Ṭial Cem siseh, cun Daw Sui Law, Bawi Bik Nu siseh, hmailei rak ṭhut khawhnak rak zuam u law tiah Jesuh min in sawm hna. Cathiang ka van rel lai i Cathiang ka relmi in pumpeknak thlacamnak kan ngei lai. Hailan ah kan kan dihlak hika hmun hi hmun thiang ah Bawipa Pathian nih a ser khawhnak hnga ding caah hika i khuachia khuavang sual rianṭuannak vialte Hallelujah vui sarih kan au lai i khuachia rianṭuannak vialte kan ṭhawl hmasa lai. Hika tlang a hmun vialte a uktu khuachia khuavang hna kha Jesuh min in kan ṭhawl hna lai. Cumi hnu ah apnak kha kan ngei te lai. Maw Bawipa, ka thlacamnak cu ka ngaihpiak law, nangmah bawmhnak Hal ah ka aunak cu ka theihpiak ko. Harnak ka in tikah hin ka thutak hlah. Hallelujah! Harnak ka in tikah hin ka thutak hlah. Ka aunak cu ka ngaihpiak law, khulrang in ka let tuah. Kan Cathiang mi Bawipa nih thawng thluachuahnak kan pek ko seh. Kan dihlak thuk in Hallelujah mi si hna lai. Cu ni hnu ah kanmah pumpak cio tein kan sualnak kan ngaithiam ko te Bawipa sinah kan kan hal lai. Khupil tlang kan cam lai i a donghnak a sau cun thlacamnak in kan dongh te ko lai. Amen. Kan i hrawm te lai. Kan dihlak khupil in thlacamnak ngei hna sih. One, two, three. Hallelujah. Bawi Khrih min in dawtmi u le nau mi le far kan te a ra khomi hna nan cungah thaizing ah lunglawmhnak caan chimnak nan ka pek caah a tampi lunglawmhnak ka ngei timi kha hmasa bik ah nan sin kai kan chim ka duh. Minung lunglawmhnak kan ti tikah hin ngaihchiatnak a um tu lawnglawng ah hin lunglawmhnak a chuak kho. Ngaihchiatnak a um lomi lunglawmhnak cu a hmual a dang a fak ko. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak fakpi kan tuar tikah kan tuarmi lunglawmhnak cu a hmual a dangmi fak tak bantuk in a hmual a um i fak ngaingai. Cucaah cun lunglawmhnak ka chim lai zong tik zong ah hin keimah duhning si loin Bawipa duhning tu siseh timi kha saduh ka thah i ka lungthli ka cam duhnak a si. Nithai caan lunglawmhnak ka chim tikah Kannih khuate kan temhinnak hi nithaizing bantukin a tling tein a ra khomi unau chimnak caan um lo caah theih nan duh ṭheo lai ka ti i ka hun chim ta ko lai. Kum thong nih kum 15 July thla ni 30 zan cawn nili ni dei lei 1 le minute 10 in 2 le minute 10 kar 2 le minute 15 karlak suimilam 1 le minute 40 chungah hin Kum 1958 khuabe khua kan tlakmi le kan pawcawmnak, kan rokhawhnak, kan lei, kan arva kan tuahmi vialte cu vawleicung thilri a si i suimilam pakhat le minute 40 chungah a rawk lo ti ko. Inn le lo vialte zong an rawk dih. Cucaah cun Hakha lei kan rak zaam lai kan ti tikah Hakha lei tiva hlei a cat i ti a lian a kan hren. Nabawi lei kan zaam lai kan ti tikah khuataw lei in tlangval hlei a cat i a kan hren. Peute lei i kan zaam lai i bawmhnak kan hal lai kan ti tikah nawng a cit dih nih a kan hren i kan chawk kho ti lo. Cun kan khualung cun tlang cu a cimh tikah A lu a tuak an hrin dih cikcek i vansang hau in he tiah thla cam. Zan deilei 2 le minute 50 a si tikah zan ṭin i nin a cil nawng nih a rak kan len tikah khan mi kan tling maw tiah kan i check i kan vun i check dih hi deilei 3 le minute 20 a si i biakinn ah kan biakinn a luat, sianginn a luat, pastor umnak inn a luat, cu hnu ah cun khattelei fing a ummi hi inn lite a luat. Cuka cun mei an van i dartling an tum i ka hnu le pu mei minung kan tling. Pathian nih a kan huhphenh caah a min thangṭhat um ko seh. Dam tein mah tluk zan ṭim sinain kan i kan i khawmh khawh tikah biakinn ah pastor nih thla kan campiak, kan zate pumhnak kan tuah i cu hnu ah cun kan zaam. Zinglei khua ceu tikah kan hun zoh kan i tlangpi cu cini a rung luang ko. Zaamdah a kan hren dih tikah kan khuataw te tlang cungah khan tlangbo te mah cungah cun rawl kan chuang lai kan ti buh kan sual i kan chuan lio i buh a hung mi nak lo ah khan kan khuacung tlang kan hun zoh a cin mi ban cu a rung cit ṭhan tikah khan kan tho kan tli ṭhan kan tli ṭhan i Hakha lei i nawng a cinmi kha kan khuk kan phei tiang kan tan pah. Tarpa kan U Thang Kung hi a zaw i kan puak. Ngakchia kan puak hna. Cu hnu ahcun varal fing ah kan kai i Falam pahnih kan kai hnu ah maka hmun ahcun hmun kan sual ṭhan. Hmun kan vun sual i ngakchia kan pawṭam tuk tiah an ṭap. Mei a hung khu. Cu tikah cun Israel mi hna Izipt ram an chuah i Kanaan ram an kal i Baibal tuanbia kha kan hun ruah tikah kan i sum kho ti lo, upa cu kan mitthli tla ruahmang i keimah zong kha ka celh ve ti lo i kan mitthli tla ruahmang ve. Cu hnu ah tlawmpal kan hung ummi Hakha lei ah thawngpang Tidin puhtu kan thlah hna i mah hna nih cun kan chiahnak hmanung sakhan pahnih a chaklei vawlei kha a ka ke cim lai. Hakha lei a tlung ko su tiah thawngpang a rat caah chun nitlak te kan ra. Atu beute kan unau hna pawl annih beute in an rak zaam ve i lampi ah kan i tong. Annih cu an vawlei a kak i inn a purmi si lo ca khan chuncaw an hun i put hna i an hung. Kannih khuabei cu ngakchia kha rawl tlawmpal dang upa cu lo an ram caah beute pawl zaangfahnak tein nannih chuncaw tu kha kan hoih ko u tiah kan nawl hna i beute chuncaw cu kan ei. Cu tikah cun Hakha lei in zingka ah biaknak lei tadin kan thanh. Cun uknak lei ah tadin kan thanh. Asinain lam a cimpi caah a rak kan lungtu cu khuathar mino Khrihfa kan fanau le an si. Cu hnu ah cun HCD in kan ti ve lai ta an thlahmi hna pahnih tluk tiang kan ton. I offer phan 31 zanlei ah hin hika kan phan. Cucaah cun mah kan sining te kha theih nan duh ve lai tiah ka ruah caah khan hun chim ka duh. Maka zawn ah cun zan ah mi a cinmi hi kan nih zawn i a cinmi cu suimilam 1 le minute 40 rau lak khin Pathian nih mah min cin kha a tlaih tiah kan zumh. Zeicahtiah zingka kan mit hmuh hma nih a cinmi cu uiruk a cin i a tlik ning hi rangtum thawm in a tli manh lai lo mah tluk cun a rang a chih dih. Aw Bawipa nih zahan min cin hi kan nunnak ca a kut in tlaih ko hih. Cucaah cun fanau hna kan techin kan fapa tiang Bawipa Pathian nih Israel mi hna cu lampi harnak an phak tikah a zohkhenh a kilkawm hna bantuk in kan min cin a kan tlaihpiak timi hi khuabe minung vialte kan techin kan fapa nan thuh nakhnga lo na run cah hna lai tiah ka ti. Cucaah cun Bawipa a min kan thangṭhat. Maka zong te khan nan sin nan hin mi chim ka duh. Cun kan rak kir tikah hika khua kan phak tikah hin khuathar Khrihfa upa si hna seh, uknak lei in si hna seh, ngakchia mino in tar tiang a zeika hmanh ah chambau lo in an ka ei awk din awk in an kan zohkhenh. Thilpuan an kan khen, an kan zohkhenh. Maw Pathian, Khrihfa taktak a simi na Baibal thiang kan hmuhmi cu mah kan unau khuathar maw an si tiah an cungah lunglawmhnak chim cawk lo in kan ngei. Kan i lawmh tuk ahhin kan lung a hno, kan mitthli tla lengmang. Cu chawng ahcun atu i hika i chairman a ṭuanmi U Biak Tin Sang hi kei he hawikom ngaingai kan si i a rak phak he kan i tong. a kan umpi colh, lam a kan hruai, kan lungretheihnak vialte kha kha hihi cu Pathian nih nan vawlei hi dan an tat hna caah si lo, a thar i thlen an duh hna caah a si. Tiah nan tha chiat tiah thazaang a kan pek. A hmur a kaang siseh, a ngeihchiah tangka siseh, thilpuan siseh, an innchungkhar kan zohkhenh i kanmah le khuave beute khuahnu caah cun hika hmun tiang hi amah nih a kan zohpi hmasa, a kan tuahtopi hmasa. Cun khuathar upa he an i bawm i cu tluk in an kan zohkhenh caah cun khuathar Khrihfa hruaitu vialte le uknak le hruaitu vialte ngakchia mino tar tiang cun khuathar ṭhiaṭhiam a si ko nain Pu Biak Tis sang le a fale a nupi le an chungkhar a siangngakchia a zohkhenhmi hna vialte cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei i kan lunglawmhnak hi kan kaan kan chim thiam lo i kan lung nih a phak lo pen lei tiang ah khin a si. Cucaah cun kan i lawm tuk hringhran. Cu hnu ah Hakha peng tipin HBA in siseh, vawleicung hmunkip in a kan hramtu kan fale hna Khrihfa si hna seh, Lai miphun kip vialte si hna seh, ramkip cung in a kan dawi a kan hramtu vialte cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha hun chap chih ka duh. Cu hnuah a minung bik cem kan i khuape Lalbeu te kusa in a minung bik cem kan i lawmhnak sang chim ka duhmi cu hika zungzal kan umnak ka hmun hna kan phak tikah hika hmun hna kan hmuh hlan ah hika i a kan hruaitu hna kan upa hna thawng in biakinn sang in a khuathar a pa U Pial Cem ka hruaitu upa vialte thawng in vawlei kan luh hlan ah tha le thlacamnak nan kan tuahpi i hihi tlangcung pumhnak Matthai ngan thawngtha ngan panga chung i tlangcung pumhnak thawngtha bia Bawipa Jesuh Khrih nih a chimnak hi bantuk kha kan cuanter tikah hika hmunhma ca campiak nan kan tuahpiakmi nihin caan i a sung a lawm tuk in kan hmuh caah nan cungah hin a khang a khang laireltu upa nan cungah le nihin ah zanriah dumnak a kan timhtuahpiaktu Pu Biak Ti Sang cungah siseh, nihin a rami Khrihfa unau nupa fanu fapa nan zapi cungah siseh, lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei i hi kan lunglawmhnak hi kanmah chan lawng si loin kan techin kan fapa tiang nih zungzal philh lo dingin lunglawmhnak hi an run ngei camcin lai timi hi a donghnak bik ah lunglawmhnak le biadawtnak hi ka biachimnak ka donghter. Zeicahtiah cu dih hnu ah thazaang peknak kha kan ngeih kan duh caah Hakha Kulun khuabawi pa sinin Hakha Kulun khuabawi Pu Tial Kung sinin lunglawmhnak lunglawm biachimnak kan ngeihnak caan si lai. Jesuh min in kan sawm. Ha a rat khawh lo ahcun usa kan chimter ti lai lo. Hi caan ah na ka tongmi nan um ning nan sining vialte kha na theih dih i pengkip ramkip nih vawleicung khuazang kip nih theih dih a si. Hi na ka tongmi vialte hna Bawipa Pathian nih a thar in nemnak aan peknak hna hnga ding caah Hnemh thlarau Pathian bia hnemh le chimnak kha evangelist Sabawi nih a ngeih te lai i cu hlan ah cun Sui pa Sui Ngun Thang pa hlasak dingin Jesuh min in kan sawm. Kan dihlak zapei kan dun sawm hna usih. Cu Sabawi nih thazaang peknak minute 10 hrawng a kan piak te lai. Hakha ka hlun thar an tlakmi thlacamnak hmun ah Pathian nih damnak lawmnak he lam a kan hruai cio i caanṭha a kan petu a hmaisa bik kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni a ra komi vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Nan zapi upat kan pek hna. Cun nihin Hakha ka hlun a rawhmi kan zoh tikah Pathian nih Hakha ka hlun kha a thuh biknak an um ruangah a san biknak ah cawisan an ca a si ti hmuh tikah hin tampi Pathian sin lawmhnak ngei Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun khuahlun tlawmpal te bia kan cah hna lai. Khuahlun timi cu a rawk nei khua a rawhmi hi Pathian nih khuahlun thar a ṭhat biknak hmun ah cawisan an an duh hna caah a si. Hi chim duhmi khuahlun nan si bantukin a rawk cang i nan lungthin nan lungthin hlun vialte kha nan hlawt lai i khathar a ṭhat biknak a san biknak nan um caah nan lungthin kha Pathian lei ah lungthin thar thazaang thar la cang u timi kha toinak te forh kan duh hna. Cun atu ah ka Chairman pa nih Sui Thang pa nih hla sa lai ti tikah khan kei hi hla sa bal mi si lo. Cun ka kum hi 60 le tlawmpal a si cang. Hla sak zong hi ka ning a dak tukmi si. Asinain Hakha ka hlun a sining kha ka thinlung ah a um ummi thil tampi ummi cucu Hakha ka hlun a rawhmi he aa pehtlaih in ka rak sa lai i a thu takhin ka hlun nih khan special nan rak ngai lai timi kha kan sawm hna. Hi khua pakhat um tikah hin Pathian dawtnak thlarau bia a len hmasa lo ahcun kan khua kan ram ah ṭhanchonak a um lo. Cu si caah hi ka thar hmun ah hin thlarau bia a len nakhnga timi kha thlarau rak si lai i ṭha tein nan rak ngeih piak lai ka zaangfahnak kan nawl hna. Semnak e kan Lairam ah kha khua zung hi thlarau thli hung leng ton law cung Pathian naw tiin ne thlaiza kan cam na sin ngai thlaiza e kan cam kan biak cung Pathian naw Van khua u kan nung Pathian Bawipa na sin thla kan cam lawm in ngandam thluachuah vanni za kan pe kan sem nak he Lairam kan khua thluachuah he lam kan hruai ṭhan cung mang bawi aw. Leicung mi rum mi ngei hnge hlah ni vancung ka pa dawtnak hi ka lawmpi e kei cu kan biakinn vancung mangbawi Pathian thluachuah van ni za he kan daw ko tiin thla kan cam. Van khua u nan nung Pathian Bawipa na sin thla kan cam lawm in ngandam thluachuah vanni za kan pe kan sem nak e Lairam kan khua thluachuah he lam kan hruai ṭhan tung mang bawi aw. Thluachuah he za kengtu cung Pathian na sin Thlacam in kan hramnak kan cohlang piak law kan sen lai kan Lairam khua zung hi mangbawi aw kan cawisang law van ni za he mangbawi aw kan cawisang law van ni za he van ko an Pathian Bawipa na sin Thla kan cam lawm in ngandam thluachuah vanni za kan pe kan sem nak e Lairam lungchin thluachuah he lam kan hruai ko tung mang bawi aw thluachuah he lam kan hruai ṭhan tung mang bik bawi aw Na cungah ram tampi ngei Pathian nih a ṭha timi thluachuahnak kan pek te ko seh. Hallelujah! Bawipa Pathian a ṭha tuk hringhran. Mi nih ahohmanh pumpak in sawmmi nan um lo. Thlacam in rami zong pumpak sawmmi nan um lo. Caan hmangmi zong pumpak sawmmi nan um lo. A tuarsa bawi zong Hatan Bawipa Pathian nih vawleicung khuaram kip ah a thawngṭha bia a chim ding le a bik in harmi harmi hna misifak hna le santlai lomi hna sinah a khamhnak thawngṭha chim ding in a fialmi a salpa Samuel zong Bawipa nih man tla Bawipa min thang si ko seh. Jesuh min in caan kan van pek lai. Hallelujah. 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 A nungmi kan Pathian a si tikah min thiang in kan ko seh. Sunpar le nau vialte a nungmi kan Pathian nih co dih seh law. A fale Khrih thisen in tonmi kan dihlak cungah Pathian thluachuahnak thang tum ko seh. Amen. Pathian hmaikawl in Pathian sinah lawmh bia chim awk a rak rami le hi lawmh bia chim kho dingin timhtuahnak a neimi innchungkhar nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak than tlung ko seh. Atu i Pathian bia tlawmpal thazaang peknak a von nei lai tiah khan hi Isaiah 52 chung i ka nunnak ah rak ra tuk i 52 chung kha rel pah sermon pah in a tawi khawh chung ka von chim lai. Pathian sinah thla ka cam ta lai. A nungmi kan Pathian ka Pa ka lawm tuk na min kan thangṭhat ko. Sunpar le ngannak vialte cu Hika rami dihlak nunnak chungah a thar in Thiang Thlarau ka chuah na pek lai caah na sinah lawmhmi sung Yusuf min tha ka cam ka Pathian min. Amen. Kan thlacamnak ka chuah petu nungmi kan Pathian min thang si ko seh. Amen. A tlangpi ah Pathian nih Jerusalem a khamh lai. Hallelujah. Pathian nih Jerusalem a khamh lai. Isaiah 52 a hme pakhat in ka van rel lai i a zate in ka van rel ko lai i a tawinak tein ka van chim lai. Jerusalem thawng law ngan ṭhan tuah. Pathian Pathian sunparnak in i thuam tuah. Cuarpar tan lomi cu na kutka chungin ahohmanh an lut ti lai lo. Jerusalem luat lakin i thing tuah. Leidip lak khan tho law na bawiṭhutdan cungah khan ṭhu tuah. Sal i a tangmi Zion mi a temtu hna hi cu chat tuah. Bawipa nih a mi cu a thawh hna i man loin sal ah zuar nan si. Cu bantuk ve in man loin tanh nan si lai. Hmasa ah Izipt ram ah ramdangmi in nan rak um. Cu hnu deuh ah sullam zeihmanh um loin Assyria nih an hrem hna. Atu ah Babylon ah cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nan um. Zeihmanh lo ruangah khika ah sal ah nan tang. Nanmah an uktu hna cu an i porhlaw i kuang an khawng. Ka min cu an zomhtaih ṭuangṭuan ko. Sihmanhsehlaw hmailei caan ah cun keimah cu Pathian ka si i nanmah sin i bia a chimtu ka si kha nan hngalh lai a ti. Hallelujah! Daihnak thawngṭha a phur i phurh in tlang cung i a rami lamkaltu ke cu zeitluk in dah aa dawh. Teinak kong kha amah nih cun a run thanh i Zion cu a thawh i na Pathian cu siangpahrang a si a ti. Ka Pathian mi tang si ko seh. Khua vengtu kha an au i lunglawm in hmunkhat ah hla an sa. Zion i Bawipa a rak kir ṭhan kha an mit hrimhrim in an hmuh. Jerusalem khua chung i a rawkmi hmun hna lunglawm le thanuam in au tuah u. Bawipa nih a mi cu a hnemh cang hna. Hallelujah! Bawipa nih a mi cu a hnemh cang hna. A khuapi cu a khamh cang. Bawipa nih a thiangmi a ṭhawnnak cu a hman cang. A mi kha a khamh cang hna i cucu vawlei mi vialte nih an hmuh cang. Thil thiang a phurtu hna Babilon khan khulrang in chuak tuah u. Tong lo ding timi kha tong hna hlah u, thiang tein um u law khua kha chuahtak u. Atu tan hi cu hnamhnawh in nan chuah a hau lai lo, a zam in nan zam a herh lai lo. Bawipa nan Pathian nih an hruai hna lai i nan hnu nan hmai nan sir in an ven hna lai. A bia thluachuah pek cangmi hika rami kan dihlak cungah le hika i tlang an tar bantuk Hakha khuahmun thar i Pathian nih a kawhhmuhmi hna hmun a pekmi fanu fapa dihlak caah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Nihin ni caan ah Pathian nih hin a mi Israel mi hna hi atu i kan pa i lunglawmhnak bia a hon chim i hika hin Pu Biak Tin Sang nih a kan hnemh i Pathian nih an hrawh hna si loin ser an duh hna i a thar in hmunhma pek an duh hna a von ti timi hika zawn Pathian bia kan von relmi he a von i keih ngai i nihin ni caan ah Jerusalem cu Pathian nih a ham tukmi khua a si i kannih Laimi zumtu cu Pathian nih a ham tukmi miphun kan si. Hallelujah! Pathian nih hlawt siang lomi Pathian nih kaltak siang lomi miphun ve lengmang i zuk a ngan pasarih chungah kan hmuhmi cu Bawipa minung hi zei a si ko caah dah hi tluk hin a zawn na ruah i zing fatin tein na ve lengmang a ti. Bawipa nih sunglawi co ko seh. Hla thiam tu nih amah kha philh in tlau hmanh ning law ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Dawtnak in vailam ah a lual ho ti i nihin ah su le sau lei nuamhnak kan tlau cuahmah ko zongah an tlau an sual lai tiah i hngilh lo Israel vengtu a um bal lomi Pathian nih chun zan hal in kan tlaunak hmun ah kan ruah i nihin ni ca ka dawtmi hna ka Pathian bia kan rel bantukin Hlan lio i sal nan tannak khua le hmunhma, zu le sang lei nomnak i sual sal nan tannak hmunhma kha Pathian bia kan theih bantukin chuahtak dik cangnak Zuleika hmun ah hmun thar Pathian a kan peknak ah ruahnak thar, thinlung thar, sining thar, nunnak thar he Pathian thangṭhat buin hika hmun ah Pathian nih thluachuah pek a kan duh cang. Bawipa nih sungkar a co ko seh. Hallelujah. Cucaah cun Jerusalem ṭhawng law ngan ṭhan tuah. Hallelujah. Pathian nih san nan tlai lo a ti lo. Ṭhawng law ngan ṭhan tuah thazaang a pe. Nihin ah Pathian bia nih thazaang a kan pe. Nihin ni caan ka dawtmi hna Pathian Pathian ah cun aw Khrih he ai tong lomi Khrih thlarau a nei lomi cu luh khawh si lai lo caah hika ah hi bantukin Pathian nih a kan timhtuah piakmi hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi a fapa le innchungkhar nih Lairam an dawt zong si, Pathian an dawt zong si i hika hmunhma a ummi vialte dawtnak thinlung Pathian a neihter mi hna si. Hi bantuk i Kawlram miphun a dawi Pathian a dawi mi thluachuak kan si. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Ca cu ka dawtmi hna nihin ni caan ah hika hmun ah Pathian nih hmunhma a kan serpiak te atu Pathian bia kan van rel bantukin hlan lio ah cun zei ruang lo ah khan Egypt sal ah nan tang, Assyria sal zong nan tang, cu bantuk ṭhiamṭhiam in Babylon sal zong nan tang. Sihmanhsehlaw atu in cun nan Pathian cu Bawipa Pathian ka si lai i amah kha nan siangpahrang si cang lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A liamcia caan ah cun kan umnak hmun a rawk rua tiah kan ruahnak kha Pathian nih a kuang a hrawh lawng si loin kan ruahnak zong kha kan nun kan ruahnak nun vialte zong kha tlau dih cang seh law a nungmi kan Pathian nih hika hmun thar ah kan peknak ah thlarau nunnak thar he thinlung ruahnak thar he taksa thluachuah thar he a phuntik a thar Pathian nih Lai miphun a kulupi hi ser a kan duh cang. Hallelujah. To ai pe mi hi aw Pathian bia hi a tling taktak ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ca cu ka rami vialte hna lungdongh in si ti loin kan nun hlun a simi sal kan rak tan tawnnak kan nunphung hlun vialte le zu le sa vawlei nuamhnak i nun hlun kan hmannak vialte a herh lo i sal ah kan tlaitu vialte kha zeizong vialte a rawhnak ah khan va rawk chih dih cang seh law hika hmun Pathian nih hmunhma thar a kan peknak ahcun Pathian bia kan rel bantukin leidip lak khan tho law leidip nangmah ai nih i thing cang tuah luat lak in i thing cang tuah. Hallelujah. Nih kan hruai cang hna lai i a tlik in nan tlik a hau ti lai lo. Hika khua an van sak ahcun aw tlik buin khua kan sa lai ti si ti lai lo. Lunglawm tein Pathian nih a bia a donghnak kan rel bantukin ka bia donghnak ah a tlik nan ti hau ti lai lo, hnam hnawh in kal a hau ti lai lo. Bawipa nan Pathian nih nan hnu, nan hmai, nan sir in an ven hna lai i Hallelujah! A mak taktak ti. Pathian nih kan hnu hmai ki or ven buin khuabe i rak tik bu bantuk si ti lo, beute rak tik bu bantuk si ti lo, khuahlun le khuachung lei tik bu si ti lo i ka hmun thar ahcun Pathian lamhruainak Pathian thangṭhat buin e Bawipa hmunhma na kan pekmi cu a ṭha tuk e ti inn le lo hi kan Pathian nih hmunhma a kan serpiak lai i zeitluk in dah aa dawh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Ka tin ka dawtmi hna nih hi ni caan ah Pathian nih thawngṭha nan lungter hna thawngṭha nih ngan ṭhan tuah u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi ni caan ah kan lam ah hruai a kan duhnak kha hngal fiang in kan thinlung zong Pathian ah pe ṭhan hna usih tiah Jesuh min kan sawm hna. Pathian a bia sawm pe ko seh. Amen. Ha lawmnak tampi kan ngei. O ati atu ti bantuk cun hi ka thlacam pumhnak in zei caan ah kan tuah? Thlacam sawng si lo. Zeicahdah kan tuah timi hi hika hlawhtling thlacamnak tlanglawng si loin Hakha nubu vialte thlacamnak kong a kan hruai biktu Pi Suilon nih thlacamnak atu ni ni kan tuahnak kong he aa pehtlai in a van kan chimnak si lai cu dih hnuah zapi thlacamnak kan ngei te lai. Atu cu amah kha Jesuh min kan sawm. Hallelujah. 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 Hosanna. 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 Kan Pathian min thiang cu hlorh in um chin ko seh. Ka lawm tuk tutan kan tonmi kan hal khuapi a rawhnak ruangah inn lo le lo lo minung tampi an um tikah han zeitluk in dah kan lungre theih. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha tuk i vawlei cung khuazaram kip i zumtu mi le fa vialte kan aunak aw kha Bawipa nih a philh lo i atu ahcun cunglei i nawlngeitu president thinlung chungah rian a ṭuan i hi hmun le hma vialte Halkha khuahlun kan nu le kan pa nih an lungthlitum an saduhthahmi hmun le hma vialte a kan pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan i hika hmun kan rat hnawh chan zong hi hi harnak kan don lio caan ah Bawipa nih kan caah a ṭha bikmi hmun a kan pek lawng hmanh si loin hi harnak kan ton lio caan ah ahohmanh thih lonak pakhat te hmanh um lo tein kan nunnak zong Bawipa nih tlamtling tein a kan zuah i ka bia a sau sual von ka ngaithiam law cawn ni khat ni kha hi harnak kan ton tik hin ka lungre thei tuk i cawn ni khat ni thlacam ding a si ko na tein zarhteni thla ni khat ni kha believer biakinn ah thlacamnak ka rak sawm i kha kha ni caan kha nan hmuh ahcun nan khuaruah har lai. Kan kal tikah hin minung si, motorcar si, motorcycle si, setbing si, minung tampi cu khuathar lei an rak dih tikah hin oh mi aa pah sual mi aa tei sual mi kan um te hnga ka ti kan lungre thei. Asinain Bawipa a ṭha tuk i cu hlan ah mah bantukin minung a kal a tlung kan tam lio lo caan zongah accident tampi um ko nain Bawipa nih a kan humhim i minung pakhat te hmanh Kawt tlau lo tein Bawipa nih a kan huhphenhmi kan hmuh tikah ka lawm tuk. Kan Bawipa a min thiang cu thangṭhat si ko seh. Pa Hlun pa zong thawngṭha ka chim tikah thawngṭha chimnak caan hmanh kha a ngei ti lo. Chuk ah a kal, cho ah a kal. Motorka a motorka cun khat a va lak hna, khat a va chiah hna. A lungre a thei tuk asinain thawngṭha chim thiah i thawngṭha chim lo cu a ti a sia herh tuk i chikkhat te a van kan chim ta. Cucaah cun nihin i Pa Hlun pa nih a kan tuahpiakmi hrimhrim hi ka lung a tling tuk i zeicahtiah kan Bawipa Pathian cu tinhrik ngawte samfa ngawte rian kan ṭuanmi zong a kan hrilhpiak hrimhrim lo. A kan cinkenpiak ṭhiuṭheu. Cucaah annih nupa farual hi an i tinhmi ngan bik cu thlarau tlau tlaih a si ko caah hi hmunhma vialte an kan serpiakmi vialte hi Bawipa nih a philh hrimhrim lo. Hi vailamtah tung an phun lio ah ka van chim ta lai. Concrete an lawn lio caan ni sarih chung bak ei lo le rawl loin a hawile vialte atu atu vialte he thla an cam. Kei hoi na ni khat thla ka cam khat ka ceih lo. Ni khat ni hoi kha ka tha ma tuk kan phun in ngei le chia thazaang dihlak thinlung dihlak in Bawipa a thangṭhatmi an si caah kannih hika i ummi kan Laimi vialte zong ka ti tawnmi cu pa hlun pa te innchungkhar khat bantuk hin kan Laitlang khualram ummi minung hi minung inn hi inn thum hi va um u sih law zeitluk in dah kan ram ah Bawipa nih thluachuah kan pek piak chin lai ti hi ka ruahmi a si. Cucaah cun ka duh bikmi le tutan i chim ka duh bikmi cu thlacam hi daithlang ding kan si hrimhrim lo. Thlacam hmual a ngei zia zong hi tuzing caan ah than ka van theih tikah hin na sin nan sin zong hin tehte khan ka duhmi cu ka van chim ta ko lai i nizan caan ah khan hi phahnak ding caah hin kei cu phah hau lai lo ka ti nain pa Bawipa nih ṭhen kha a rak chutter dih i phah lo khan cun si thiam ti lo. Kha ti khan pa Bawi nu phar phah ding a si ti ti khan oh zei khi ti dah si lai ma cu ahohmanh minung zong pakhat hmanh an um lo rian an ṭuan dih zei khi ti dah si lai kan ti tikah Samaci kha a rannak in a hnem he kan va ton. Kan va tonmi cu zei ka ti dah tiah Samaci tangriat te hna cu kaan ti hna lo. Zeicahtiah cozah sianginn a si tikah hin e cozah an si tikah hin an nu le an pa zong kha an chim a tam sual lai i tang sarih pakhat te hi tang sarih na fale hin rak kan thlah piak ko lai tiah kan va nawl tikah cun tang sarih lawng si lo an zapi te khan a rak tat a rak tat dih hna i mah lawng kha si loin zei kan ti lai a tlang a kin lo si cun thaizing tang kua le tang hra ka rak in thlah ṭhan hna lai ee a ti. Bawipa nih khuaruahhar in Pathian lungchawh rian ṭuan. Cucaah hin hi thil Pathian le nan sunparnak a langhnak ding caah rian kan ṭuan lai tikah Satan nih a phun phun in kan rian ṭuannak ding hi hrawh ding in tim ko hna sehlaw daihnak cu Bawipa ta a si tiah Cathiang chung Bawipa nih bia a kan kamh bantukin a kan ṭantu minung tampi Bawipa nih a rak kan chiahpiak i atu a tlamtling tein pa nu pa te nih hi tukhun lawmhnak biachimnak ding i caan an kan ngeihpiakmi chung tlamtling tein Bawipa nih lam a kan hruai ko timi te kha kan chim ka duh. Ka lawm tuk. Thla a kan cawnpiaktu vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan chim cang ah Bawipa Pathian sinah lawmhnak biachim ding kha a si ko. Cucaah cun thlacamnak lei ah kan van kal lai. Harnak a tongmi hna vialte caah thlacamnak kan ngei lai. Atu lio Hakha khua lawng si loin Kawlram pumpuluk harnak tongmi tampi an um. Nizan ah khan atu zong Kalaymyo ah an buai bak ngaingai. Hakha le timi kha nizan timi kha ruahlopi in nawng a tum ciammam i kanmah Laimi inn tampi ti nih a fenhnak i minung zong nizan tiang internet ka rel ahcun minung pahnih an nunnak a liam. Kha bantuk in harnak a tongmi vialte hna caah atu ah lungthin tak tein thlacamnak kan ngei hna lai. Taksa thinlung thlarau in Bawipa nih damnak a peknak hna ding caah thla kan cam lai. Cu lawng si loin Bawipa Pathian nih ei le din, hnipuan va neih, zeizong vialte kha Bawipa Pathian nih a pek hna ding caah thla kan cam lai. Atu Hakha leng cu ruahlopi ah zan ah a si tikah an thil zeihmanh lak naisai lo tein an tak lawng manh an luat fangfang ti si. Cucaah cun biatak tein thla cam piak hna usih. Biatak tein thla cam piak hna usih. Kannih Hakha hi Pathian nih ni zongah lawmhnak, lunglawmh, thangṭhat thlacamnak a timi hi zeicah a si tiah cun hi tluk hin inn lo vialte a hrawh dih nain pakhat te hmanh nunnak a liam kan um lo. Hallelujah! Bawipa Pathian nih kan huhphenh. Satan nih hrawh kan duh. Bawipa Pathian nih kan khamh. Bawipa nih thang si ko seh. Cucaah cun a thangṭhatnak kan chim lai. A la nuncan nakin hmailei ah nuncan zong Bawipa Pathian nih a cawisan nak hnga ding ca thla an cam hna lai. Inn le lo siseh, thinlung mecia siseh, zeizong vialte Bawipa Pathian nih thluachuah a pek hna hnga. Cun te le fa vialte hna zong Bawipa Pathian nih a cawisan nak hna ding caah thlacamnak kan ngei hna lai. Cun hika hmun thar an um tikah Bawipa Pathian nih a zohkhenh hna i an innchungkhar cungah lunglawmhnak, hnangamnak, ngandamnak, te le fa hna cungah thluachuahnak phunphun khawhnak a ding ca zongah thla kan cam hna lai. Ka kan dihlak khukbil in Bawipa sunparnak hallelujah mi thung na pek lai. Ningzak lo tein thangpi in hallelujah. Hallelujah. damnak kan pe law bawmhnak kan cam. Bawipa kan thlacamnak vialte kan theihpiak hna law kannih bantuk harsatnak tongmi vialte hna Bawipa na sin zongah hin kannih sinah ramchung ramleng minung vialte thlah hna i bawmchantu thlah hna bantukin Ninek le miohmun nang ka ram zongah harsatnak tongmi vialte sinah hin bawmchantu vawlei taksa bawmchantu minung hna zong na vun hman vun thlah lai hna ca Bawipa na min kan thangṭhat. Sunparnak vialte Bawipa nangmah ta si ko. Bawi Jesuh Khrih min seh thla ka rak cam zong ah kan Pa kan Pathian. Amen. Tampi kan i lawm. Atu cu tucaan ah hika hmunhma a thar pekmi kong ah pehtlai in tlawmte hika mipi hna sinah siseh a ra kho lomi tiang nih an va theih awk hnga ding ca kha tampi fianter hau i hika hlawhtling thlacamnak tlang he aa pehtlaimi a si. Hlawhtling thlacamnak tlang hi mi tampi nih Pu JB Biak Tin Sang nih a tuah an i ti, vailam tuah phun an i ti. A min menmen ka si, rianṭuantu tak i Pu Ṭial Cem si. Ningnak zeizong vialte zong a theitu si caah hika hmunhma zeitindah a thawk i zeitindah a si, zeitindah a lungthli saduhthahnak kan ngeih timi zong hi a theitu bik amah si caah Pu Ṭial Cem nih hika hmunthar khuahmunthar kong he aa pehtlai in fianternak le biachim tawn caan a ngeihnak si lai. Jesuh min in sawm kan dihlak in soi peng hna sih. I lawm chin lengmang ko hna seh. Zeicahtiah lawmhnak phun hnih tlawmte han chim ka duh ve. Ka chim hlan te ah zei kan ti hnga nan zapi tein a ruah zia kan thiam u ti ka duhnak cu nihin ni ah hin ruah sur selaw kan lung a si kho hnga lo. Bawipa ruah sur hrimhrim hlah seh ti hi kan thlacamnak a si caah nilin hi fakpi kan in ti ko ti kha a inn lei tu cu nilin lei tu cu kan tuar ti ko ti hoi bik dah nawl ka hun luhmi hna si. Ruahpi sur selaw zeitindah kan um ti hnga? Pathian nih kan thlacamnak a kan leh caah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nithaizing caan ah hin biachim ti hi a har ngai i ka hon chim ding kei cu hlang fam te biachim ka hmang. Hiti i hel um i philik khing tlang vele vele biachim ka thiam lo. Mah le ka duhmi te he fiang tein fiang tein ka chim lai i ka chim tikah khan phundang te si loin a pahnihnak ah lawmhnak bia cu i lawm chin lengmang ko kan si kan ti caah lawmhnak bia cu hei tuak lo tu dong an chim lengmang cio i vawlei ah tu cu vei nan ti in salong nan ti ma salong kan zoh tikah nitlak lei ram hrawng a harmi vialte nih an tonmi khi kan hmuh dih i an thi cuzah an thi khalah an lo ti zungzal si atu i kan thlacam hruaitu nu nih chim kha CJC biakinn ah khan caan tlawmpal te na hmang ve lai lo ma ka ti eh ka ti ka hmang ve lai ka ti i lawm ko si lawmnak bia sim si ka ti nu cheukhat cu an hmai panh lo a maw ve lo khat le kam cun khuahlun kan unau pawl kha an rak chia hna i an zapi an lu cuahmah lio ah kan nih biakinn chuah thla kan cam tikah yama pa he hruh mi thawng hama yama lawmnak si bak an fial an ti ko lai ti nu cheukhat pawl na hmai panh lo kha asinain ka hun chim ve mi cu nihin ni tiang ah hi tluk in kan harnak kan tong i hi bantuk kan tonmi chungah bawhte hmanh thi lo. Cucu kan i lawmhnak tampi si awk si. Mah cucu kan i lawmhnak pakhat. Cun atu cu hi vawlei he aa pehtlaimi thil ah hin nan theih dih ko cu ta. A tawi deuhnak in chim ka zuam lai na sau sual hnga ma. Mi tawi chim ka thiam hrim lo hi. Vei ah hin vailamtung kan hun phun hi vailamtung kuang ruangah kan hung buai thler hi nan theih dih. Hakha bi theih vawlei theih. Atu ah hi hmun thar zong cu khuhnu kan unau hna si khuabebe te an si zong ah hihi Hakha lawng te an si dih ma hi a thei lo nan um sual lai. Lok nu khin Hakha si hi khuabebe te le Mangnu tiang khi Hakha si Hakha area kan si dih ma hi. Mah hi khuate an si ta ti hna lai ci Hakha vawlei ummi minung an si ve ti kha ka hun chim i Hakha chungah a tlungmi thilri thi zeitindah khua kan ruah lai kan ti i Khua kan khan cuahmah lio ah hi vawlei cu nan duhnak sawh kan ti khuathar nih kan bawi kan tlang zong ṭha upa bawi zong khua an ruat an vawlei si ve aa hrukmi kan si caah an duhnak hmun sawh hna seh law an sawhnak hmun paoh kan tlakpi hna lai an ti. Ah ni lawm ngaingai ko kan khua pawl pa pawl cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei ve. Hi ka hei chim duhmi cu an kal ve ni thum chung an va kal i ni thum chungah an hmuhmi hmun cu mah ka hei si. Lungphun tlang rawn kan ti hika hi cu zei kan ti lai cacang tlang thluan kan ti ko hi khe a dong bo te khi vat bo kan ti mah kha kha chungah khan kan duhmi cu mah ka te hi si an ti an sawh an sawh tikah cozah sinah kan hal ciammam i cozah nih hna kan tlak ti lo khuathar kan patar pawl pa zeizat mitthli he ra kir kei zong ka ṭah chuak ve ko mah ticun an kan ti ko tiah cozah bia kha an chim tikah aw cu sian zei ti awk ṭha Pathian sin tu thla cam ko usih kan ti. A tawinak in ka chim lai. Vailam tung kong ah Tamara Ting Sing nih minister vialte kan Hakha chung pastor vialte khawm in an va kal tikah an duhnak an tuahpiak hna ti. Hi hmunhma kong zong ah cun Tamara sin i ca ṭialmi an um, a va chimmi an um lai. A zei khom sila an duhnak va zul hna tiah kan siangpahrang sinah a chim tikah cu thil nih cun atu ah hin lunglawmhnak a chuahpimi si. Lunglawmhnak phun hnih kan tong. Hi ka chim duh bikmi cu hika chungah thil umtuning ah vei nan lungthin ah um seh ti ka duhmi thil pahnih um. Mah cu zeidah si tiah cu lawmhnak biachim ah a lawmhnak lawng lawm lengmang a si lo. A herhmi te kha vun chim pah hau ve ti ka ruah caah khan mu. A chung i ti cawlcangtu le tu i kan chairman pa chim tu kan tuanvo ngeitu bantuk ah ka va tlak ve tikah khan chim ka duh bikmi hmunhma cu atu ah kan i tuaitaammi chungah khan hi khi ka far fing khi lo ko khi khi nan hnu lei far a langmi vialte khi hika han thir ling ngei kan kul i kual 120 kual 20 ring lo thir ling ngei lawng te kual 120 kual 20 ring lo kan hman. Mah cu kan kul dih. E ka 79 si an ti. Asinain kha tiang tiang kha si khawh ti lo ta cozah kha buai bai bantuk si ta ka si ko seh. A cung i a thawtnak tu kan lak lai i a namnak kha man nih hna kan hnawh lai lo kan ti. Nan theithiam lo kha. Mah kha a thawtnak tete cu kan hun ta i minister pawl nih an hun tuah tikah eka 40 cu pe ko hna timi kha hika hi aa tel lo an ti ai. An tah tikah hin kei an ka sawm ti lo, hika hi ngakṭah sala pa zong an sawm ti lo. Mah cu hika hi khika khi caw i temi khin kan kun khi ti khin vailam tung tiang khi aa kulhmi a si. Mah te chungah an tah tikah kan nih kan sawm ti lo i kan pastor te pawl nih an hika kha an an lei an lak ta i an kal. Atu ah hin pelek nih an hun an hmuh ko lai hika kan tang hin pelek inn si hi pelek nih an sakmi te si nan hmuh ko lai. Mah kha kha tuaitam na hong tikah atu ka chim bantuk khan kan pe ve hna lo timi si ko nain tamara ting sing sinah Pathian nih rianṭuan i rak pe hna timi theipar cu a si. I atu zong ah hin hun chim ka duhmi te cu nai ah Hakha pumpuluk a rawh cio tikah kan kal cio i Pharsan bawi Pathan kan phan. Pa Hlun pa le Pu Hlun Ukung le Tei Upa timi U Tawk Lian le keimah le kan kal i Kharsan thlan cu a rawk dih ti biakinn cu kan vun kal kan vun hel hna i a hmun kan phak hlan ah khan a tual vial cun an kak dih le kan lungre thei ngai ve ko. Kan vun zoh ciammam i khuahlun lei hoih kha a vanpang a tan cip khin a tang lei a tla dih. Nga cucu a hmuh tikah zahlun pa lungthin ah zeidah a si ka thei lo. A um ko, zei chim lo. A thaizing zing te ah bia a chimmi cu tei upa au, keimah a ka au. Mah he amah nawl ngaingai khin rian a ṭuanmi ve lem lo ka lawmhnak ah cu keimah nak upa deuh pei an si cu an ti a ti i ruahnak tete hi nan hna tla maw nan then nan thin maw zeidah um ve kan ti lengmang nihin tiang ah hin i chim ruah te khin rian kan ṭuan ti keimah lawng ka lawm ngai. Mah ahcun a chimmi cu ca te tial. Mah hihi Kharsen thlan cu thial ding in ceih ding nan ngeih caah nan thial a si si ahcun mah hika tlang hi ka fapa Za Hlun Thang min in kan rak cawkmi si i hika hmunhma te ah hin missionary thlanmual kha um seh law vawlei ah hmun ahcun hi vailamtang cu vawlei kili nih vate vate nih vacik nih si a tlanh bantukin an tlanh te lai. Korea ram bantukin an ra te lai. Cucaah cun hi hmunpi hi cu missionary thlanmual ah siseh law ṭha hnga lo maw ti hi ka ruahnak um i nan ceih tikah ceih awk ṭha maw ṭha lo ti kha ruahnak kaan pek hna tiah ca te kha a ṭial a kan rel piak. A ṭha ruahnak i pek lengmang kha a sual lo. Asinain an cohlang bel te lai lo ka ti. Keimah nih ka timi mu. Asinain an cohlang te lai lo. Zeicahtiah hika hi cu kan kham pawngpi si hei ti bantuk khi um te lai ti khi ka ti. Asinain ka hei chim duhmi te cu atu ah hin an hun ceih taktak tikah cun remh si ko seh an ti. An remhmi lawng cu kan va zoh ṭhan ve tikah khan a tanglei khuahlun lei i a cimhnak hmun kha an phiah, an thenh. Ti luhsuahnak thak in cu a cunglei in an hren nan hmuh cio ko e. Kha cu tampi chim halo. Kha an hmuhmi thil kha a ningcang zo rih si ti si. Mah ca cun chim ka duhmi te cu keimah pumpak i ka hmuh ning kha ka chim i mi vialte zong nih ruah ka ṭhat ruat ve cio ti ka duhmi cu hi vawlei pi he tuan hi hika bo khin kha sen thlanpi kha thu seh law a pawng ah khin missionary rianṭuantu hna Saza ni hu te pawl ka unau pa lian te pawl hi tu pawl kha an zapi hin nak hin i tlang hna seh law an ra lut lai i ramdang vialte khual vialte an ra lut lai an ra lut tikah hin an kal lai aw hika hi missionary thlan hmun dang si ti khi a um te lai ti khi tuchan nan holh cun seihku yin ti lai cu kan seihku yin kha si i mah ta cun hei chim duhmi cu an thial sual a si ahcun hika hmun hi si awk ṭha ding khin ruah piak ding kha an si lai ti khi keimah lungthin ah um. Mah cun a thaizing ah a fale sinah zeikhom zong siseh law tangka a ui rak ka kuat tuah ti a kuat na ban ah kan va tho i keimah zong kal ve lengmang ko i Harsen thlan remhnak ah tangka ti 20 le ting nga pek tak hna. Porhlawt ruamkainak a si hlah seh, a rianṭuannak kha Pathian nih a siaherhnak te kha ka chim duh vemi si. Kan i porhlawt bia si lo. Kha mah kha va si seh law, mah cucun a pahnihnak ah hun pek ka duhmi cu khi ka hin nan va kal lai i lungphun tlang rawn nan ti lengmang mi cu lungphun tlang rawn cu khuazar ah lungphun tlang chia nan ti ni thai zong nan khal lengmang i nan phan rih lo na sai. Mah hika hin atu cu hmunthar a si ko caah cun hmunthar ah cun thla kan cam lengmang i a va kal lai kan tiphul lampial tiang va chuak lai. Mah kha tiphul lampial tiang a va chuak dingmi ah khan hi ka te ah khin kei a kum le thla le ni le caan le Bible cacang te hna hi a chiah kho phun ka si lo i Doctor Tlang Nawl le Nelly nu ho khan a tlingmi nan tampi lai. Mah khan high school thu ah khan hakchat la tiah a hlak a lami khan an tampi men ko lai. Mah khan a lam a nomh ning le zoh dawh ning kha ka ti tu ah ka bit ka tun chim ah ka bit thlam cuang ngai. Thlarau Jubilee um kha thong hnih le kum thum si rua ka ti ko. Thlarau Jubilee an tuah i mah kha Jubilee lungphun kha khoika dah kan phun lai lungphun kan duh an ti. I khua ba kan tuan lio si caah hi ka khu si lo bo khin va zoh le nan duhnak hmun kha va soh kan ti hna. I mah cu an va kal ve kan pupa nih lungphun tla ruang kan timi te khan mah kha kan phun lai ti. An tlangtar cu thatseram cu par cang lai ti kha si. Mah lungphun i an tlangtar cu atu hi a par cang lai chin lengmang nak kha si. Mah kha te kha aho zawn i chuah zongah aho nih dah aa ngeih te lai? A ngeitu cu Khrihfa ṭhiamṭhiam kan si lai. Zeicahtiah Lai phung um nih an tuahmi si lo. Cucaah cun mah kha inn te kha le humhak ding. Cun hika zong cu ruahnak ah khan thinlung ah khan i tel pah cio kho seh law ti kha ka duh caah mah cu biahlei te pahnih kha thlaici tu bantukin nan sinah ka hoi chim tak duhmi te ka si. I ka hei chim duh bikmi cu a zeikhom zong siseh law hawi zong ca nan ve cio lai a sau tuk chim kha cu nan ka sik nan ka sik ko lai. Ka chim duhmi te atu hika i kan tuahmi thil te hi Zahlun pa nih a chimmi cu zeikhom men si law hika chiat committee i harnak tongmi committee sinah khan meeting au ti na ma te kha hun chim tak lo ok vei ka siaram lo ka hun chim tak ko lai. Meeting au ti hna meeting cu an auh tikah kha zeikhom nan seh law hi tluk in vailam tung kong ah buaibainak kan ngei hika tlang kong ah an kan pe dih lo ti he tiah patar te hna an vung tah tikah cun ka lung aa nuam hrimhrim lo. Cu thil vialte cu Pathian nih Tamara tingsing hmang in a chuah cang caah hin lawmhnak bia kan chim lai ti ka duh. Mah cun lawmhnak bia chim si tha lo maw ti an hun ceih tikah na lungthin ruahnak taktak in chim tuah an ti. Ka lungthin ruahnak tak cu zeihmanh ka ngeimi lo. Tlang ah khin caw zuo ka ti hna i cu caw te cu an um i a zatnak in a tlawm bik in caw li caw li nak in a tam deuh kha cu caw riat tiang ka ngei i mah khakha a herhnak in kan hman lai ti kha ka duh. Khuapi min tein kan hman lai ti. Hi biakinn sang bia. Khuapi min tein mah hi thlacamnak hi tuah a si an ti tikah kan khuapi zong nih an ruah ve i a thang an ṭhat ve nak kaa lawmhnak cu si hlah. Cawma vialte na chuah dih hnu hnu ahcun nangmah min le nangmah le na fale min tein tuah ko an ti le an on ve. Thluachuah tampi an on caah khan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kha te kha nan kan theihthiam piak awk ka duh. Ziah biakinn sang cu aa porhlaw i a ruam kai ah mah zeidah Hakha pi lakah cun amah le a fale lawng nih cun ma cu an tuah ti nan ti sual lai. Khuathar committee ah ṭha tein chuahpi. Committee nih ah cu vialte lio heunak han na tuahmi thil a si ko si ahcun zeikhom nangmah min lawlaw in lang seh an ti tikah tu nihin i kan hman laimi nihin chun kan hman laimi zanlei zong a thlanglei kan hman laimi zanriah kan kan i dum ti dih laimi kha a dihlak te khan amah le a fale min in an tuahmi thil a si ti kha kan chim ka duh. Kha ma cu aa pehtlai cun zeikhom hmanh zong siseh law hi zanriah hi a hme bik tete Bawipa nih thluachuah an pek seh ti an lu kan tongmi hna tete tiang khan pakhat hmanh balo in zanriah nan hmang dih hna. Kha zanriah kan hman ti ṭung lo ah khan cun a thlacam lawng hrawng kha thlacam zong rian zanriah hrawng ti zong kha minung kan nunnak ah a herhmi taktak si cang. Ahohmanh inn ah zanriah ka dum lai ti lo tein hika hin zanlei ah vrak rera caan an thei dih ko i kan vung ṭum lai kha sensat ah pumhnak um rih lai pumhnak a dih cangka tein harnak a tongmi hna le nihin ni thlacam ah a thawk khomi fanu le fapa dihlak Bawipa sinah Bawipa min in zanriah kan dum ti lai timi kha sawmnak a hun teh ka ṭhami si. Kha sa tuk lai ka lawm ngai ngai Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. Vei kan thi sual lai kan dai deuh sual lai. Cucaah cun hla kan van sa lai. Hla kan sak ko i thlacamnak kan ngei lai. Hla ka lungchuak bak te ka ngei timi ka van on ta lai. Kei te khannak zong kan on lei lo ṭung lai lo ca mu. Hla van i thawh ta ka duh timi hla van i thawh to. 388. 88. 388. Kha. Kan dihlak kan dir ta lai. Bawipa thangṭhatnak in lunglawmhnak he kan zarei kan hna lai. Bawipa sinah kan lam lai. Atu cu kan dihlak atu ah zeitindah hika hmun kan hmuh ti zong chim si cang. Zei ruang dah hika thlacam mi kan auh ti zong chim si cang. Cucaah cun atu hika khuathar khuahmun thar kan ti lai cu hika Halkha khuahmun thar caah thlacamnak kan ngei lai. Lungtak tein thlacamnak kan ngei hna lai. Hika ka hmun thar i ummi vialte Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh. Tefa cung zong thluachuahnak tlung ko seh. Lawmhnak na ngamnak tlung ko seh. Cu pinah rai chung vialte Bawipa nih khamh hna seh. Hika khua vialte hi Bawipa nih sunparnak pe seh. Aa dawh bikmi tlang cung khua si ko seh. Thlarau pupiaknak hmun ah Bawipa nih hmang ko seh. Kha vialte tlun khawhnak ah ning ca dah kan cam lai. An pengthanak fimnak a ṭha hna selaw ram hruaitu ṭha tak ko hna seh. An zuat an khalsiti vialte zong Bawipa nih pumca an dar selaw thluachuahnak pe ko. Mi nih a nuam taktak seh. Hmunthar ca thluachuah in thla kan cam a nuam tuk. Cucaah cun kan dihlak khukbil in Bawipa hallelujah voi thum kan thangṭhat lai i lungtling tein thlacamnak kan ngei lai. Lungtling tein thlacamnak kan ngei lai. A donghnak bik kha camnak kha amen kan hrawm te hna lai. Kan dihlak khukbil in thlacamnak ngei hna usih. Kan dihlak kan khukbil hna usih. An. Bawipa kan Pathian, aw na kan lakter mi vialte, na taksa thinlung Kan Bawipa na kan Pathian no. Bawipa nih kan Pathian aw na kan thi zungzal ya kan hngaktu Hallelujah nang kan Pathian min thiang kan thiang te kan au nak aw lan tak lam na kan thi kan herh ning chung te lam kan hruai kan than tu ding nung kan Pathian na sinak lunglawmhnak he na kan tlennak tho ṭhan Khrih Jesuh min thiang kan rochan Amen. Hallelujah kan serpiak ṭhan. Bawipa min thang si ko seh. Ni ni kan lawm tuk. Thlarau bia in hnemtu zong Bawipa nih kan kip in kan thlah. Kalaymyo lei in hika hin kan pa pakhat a simi Reverend Aung Te zong Bawipa nih rualampi in harnak vialte chungin a van thlah i atu cu Pathian min hla hin Bawipa nih a hmurka man i a kan hnemh khawhnak lai kan dihlak zapei peng buin sawm hna usih. Hallelujah! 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 Kan Pathian mi tam si ko seh. Dawtmi nau na nihin ni ah harnak kan ton i beidong vansannak kan tonnak mun in Pathian kan au khomi hi kanmah thil khawhnak ah tel lo. Kan Pathian ah thangṭhatnak si. Hallelujah! Tuchun ni ah hin zumtu le nau vialte hna zumtu nan dihlak cungah a hleice in thlarau taksa damnak thluachuah nan cungah tlung ko seh. Kei hi keimah sining ka voi chim ta lai i a ka theimi zong an um thei lomi zong um lai caah Halkha khuathar ka si. Ka pa nawl mung si. Kalaymyo ah Pathian rian ka ṭuannak kum 20 le kum 7 si. Miphun dang mi hna sinah Khrihfabu te ka ngei rian ka ṭuan i kan khua ca le kan ram ca hin zungzal ka ti khawh tawk te thla ka rak cam ve. Atu tan ah hin Pathian nih kan miphun mi hna kan tuarnak harsatnak hi ka run theih cuahmah i ka run ngeih cuahmah lio ah hin ka thinlung ah Pathian bia ra lengmangmi cu telephone a ra i cauk te na si maw ti si ko. Phone a vung ring ciammam i kha Hakha cu kan cim cuahmah cang hi, kan kak cuahmah cang hi an ti. Zeiruangah dah ti hin Hakha kan um aw ti kha kan vun i chawn cuahmah lio ah pastor pakhat Khrihfa hruaitu Tinum Siangro si cu nih cun timi cu zeiruangah dah Hakha hi kan cim pi lo ee, zeiruangah hmun thiang kan tu lo, zeiruangah dah kan chim ti ee tiah khan telephone in vun ka chawnh. Ka thinlung a tuk te rami cu a hmaan. Hakha hi Laitlang sui khualipi si lai mu kan cheng phunghum lo. Aa dawh tukmi silong ka tahchunh lengmang mi khua te a lo ko nain mu. Zeiruangah dah kan cim ti hnga tiah cun Hakha kan thinlung a che tuk ruang si ka ti. Ka panh sual seh Pathian nih ngaithiam seh. Ni zumtu le nau vialte ho ngaithiam u. Zeiruangah dah nihin ni ah Halkha min pumi hna, Halkha min a dirpimi hna hi kan thinlung hi zei a si hnga ti i check tuah si. Sihmanhsehlaw tu ni ah cun Pathian bia kan hnem lai, zeicahtiah lunglawmh thangṭhatnak ni a si. Hallelujah! Dawtmi hna, nihin ni kan ram nih kalpi cuahmah mi, nihin ni zumtu mi fa hna nih zeimaw zat nih thla nan cammi, mi tampi nih thawngṭha bia kan chimmi kan Lairam khualipi cu a luan ciami kum zabu ah Pathian thei lo thing le hrum ram ah kun cuahmah mi hna, kho thlam tang ah kun cuahmah mi hna kha Pathian nih ramdang ri ral ah kan auh i a biatak kan theihter. Pathian minung ah kan canter i a thimmi minung kan cang i tlangbawi phun thiang kan cang i. Pathian miphun ah cangmi miphun kan si. Bawipa nih sunpar co ko seh. Cu chungah nihin ni ah zei ruangah dah tuksapur kan ton i tukhmulling kan um i kan nunnak hi khuasik sem chuak kan zei ruangah dah hi thil kan ton hnga? Ṭha tein ruat usih. Nihin ni midang hna nih cu hna seh an chim ngam lai lo. Halfa nan fa nan thi sak ti caah ka chim ngam. Zeiruangah dah nihin ah kan ton tiah cun Pathian nih biatak thei hna seh tiah kan duh cang. Hallelujah. Nihin ni hi sui cu a thian le thian lo cu mei ah rawh in hneksak a hau lai. Nihin ni zumtu mi Hakha kum zabu Khrihfa simi hna Pathian minung kan si le si lo cu harsatnak pi kan nih cuahmah si lo ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu nun aa dawhmi lam kong. Hallelujah. Kei cu kaa lawm tuk i lawmhnak bia ni si ka chim ko lai. Zeiruangah tiah cun nihin ni ah kan Lairam khualipi simi vawleicung tiang zong min a thang veimi Lairam khualipi Hakha khua ah nihin ni kan tonmi hi khuaruahhar ngai si. Telephone ka sian cuahmah lio hin ka umnak inn ti hi phum cuahmah lio si ve. Nang zei na lawn ti kan zaam cang, taan kan phan cang ka ti. Cu ahcun an rak ka phone cuahmah mi, thawngpang an rak ka thanh cuahmah mi si ko. Khua ka ruahmi cu aw a si tak. Nihin kan tonmi thil ah hin zeiruangah dah hi tiang hin Pathian sunparnak hi langhter a duh hnga ti kha nihin ni ah thawngṭha bia tawng in thazaang kan lak lai i kha si le Jeremiah kha prophet Jeremiah kha dal 20 le dal 9 cang le khat i tlang lei thum kha ka rak rel lai. Cu ruah cun Nehemiah timi Nehemiah chungah khan a ngan pahnih a hme pathum kha ka run peh lai i cu hnu pathumnak ah ka run peh ṭhan dingmi cu chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih hme pahnih li kha a si lai. Kha Pathian bia ka run rel lai. Nan ca i kaa tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan nu i a rung dingmi tefa tampi hna kong ah a si lai. Nan ka hal i ka sin i thla nan cam ahcun nan bia kaan ngaihpiak hna lai. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih lungtak tein nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai. Pathian a nan Bawipa cu pe ko seh. Nihin ni vanchiatnak kan tonmi hi tluk in mui mincim le ti he harsatnak kan ton lio ah Pathian bia nih a kan hnemhmi cu nihin ni vanchiatnak kan tonmi hi vanchiatnak si lo. Pathian thluachuah donnak ding si. Hallelujah. Ka thinlung um lengmang mi cu a bik in phundang rak ruat hlah u. Belte khuapi zong si ah Hakha khuasung u le nau hna zong nan thinlung ah rak chia tu hlah u. Sinain chim ka duhmi cu kan nun aa sersiam khawh ti lo i kan khua le kan ram hi aa tlunter khawh ti lo caah hi hmun thar ah hin a thar te thluachuah dong cang lai si Bawipa nih kan thial. Hallelujah! Cucaah hi Pathian hi thangṭhat awk ṭha lo ve. Cucaah ni ni harsatnak kan ton cuahmah, beidongnak kan ton cuahmah mi hi ni ni vanchiatnak kan rel a si ahcun na vanchia ko lai. Vanṭhatnak tuah rel law na hmu bal lomi, na co bal lomi, na ton bal lomi hi hi hmun thar ah hin Bawipa nan pek lai. Hallelujah! Cucu ni ni ah kan thazaang ah siseh, atu ah kan chairman nih chim kha Hakha i timi tuikhing zaang hi thong zakua kum kum thong ni le kum lian camping rak sawm i ka va tuahnak mun si. He Thado veng hi hmun sau si atu Hakha le kan miphun mi hna Hakha miphun umnak hi hmun niam si. Cucu Tonzang a rami tivapi kam ah ka um si. Atu ah an an lo cuahmah an inn an lo an lo i minung tiang an thi. Nihin ah kan Libiu zong cu ti le kan phumi thawngpang ti tak nan thei lai lo. Ah Kawl Sia Udi Aung timi hi ka hal i Sia Udi Aung nang ka min a ti cia na theih lai caah a thimi pil tak an si tiah ka hal i Kalaymyo i ti tiah kan phummi hi ruak 50 leng an char cang ka ti. Tutan a thimi hi a tam ngaingai. Cu ahcun ka kal i tilu tidaw ka bak le ka hlat tikah Laimi phun kan i tel lo. Bawipa sungah co ko seh. Nihin ni ah zumtu mi fa na kan umnak ah tilian na thlichia le meisung lak cungah a kan khamhtu Bawipa si. Hallelujah. Bawipa sungah ko seh. Bawipa nih thangṭhatnak co rih ko seh. Bawipa thangṭhatnak kan zate kan zapi kan bia ta lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian thangṭhat ta ke. Miphun te hi kan thi ko rua he. Hi kong hi ka ceih lengmang tikah chim lengmang tikah. thil phundang a lo hnga. Nihin ah kan ram uktu kan bawi le te hna sehlaw phundang ngai lo hnga. Cu lio ah harnak kan ton lio ah kan siangpahrang rak tlung. Kan siangpahrang cu ani kan i zultu hi nihin kan Kawlram kan Kalay chung i OG a ngan bik i a pa si. Cu pa nih cun ani kan zulh lengmang tikah a chimmi bia cu a si. Laimi hi Kawlmi nih harnak kan tuah tikah kan zumh an kan bawm bal lo. Cucaah Laimi cu bawmh hau lai lo ti. Mah kha awn tu sual a poi tak Laimi kan ngaihchia ngaingai. Sihmanhsehlaw ka ti ve mi hna cu hi bantuk in Laimi hna ngaihchiatnak kan tonnak ah chimnak caan ka hmuh tikah chimmi cu dawtmi nau hna Laimi a simi hna nih kan panh ding cu kan biak an si lai phungki zong kan lau ti hna. Zeicahtiah nihin ni ah Laimi a kan bawmtu hi kan biakmi kan Pathian si lai. Hallelujah! A kan tumter ṭhan lai. Sang tiah kan chiah ṭhan lai cu. Cucaah Neimi ka mun lo ah hin hi kan Pathian bia ngai man lo tuan u. Mai le rum un dingmi nan tefa hna ca si lai ti. Vanchiatnak si ti lai lo, thluachuahnak si lai ti. Cun nan lungthin tak te nan ka um seh kaan leh hna lai ti kan Pathian kan si ko seh. Nihin hi bantuk kan ton caan hmanh i lungthin dirnak i kan thinlung kan put kan khel lo si ahcun Laimi kan ram ram khawh lai lo. Cucaah Joel pahnih kan hmuhmi cu nan puan si hlah seh ti, nan hmuhmi thil si hlah seh, nan eimi si hlah seh, nan thinlung ka khek cang tuah kan ti kan Pathian kan ko seh. Kan thinlung kan kheh i Bawipa lei kan kan hlan si ahcun nihin ni ah Laimi kan aunak aw hi kan Pathian a kan theihpiak lai. Bawipa sungah cang ko seh. Tuchun ni ah hi tlangthiang rami vialte na ruat lo na Laimi phun zei lo na Pathian nih ka mi a kan ti hnga. Voikhat cu Evan Hrang Bik nih hla a sakmi te ah kaa cinkenmi cu Vo Bik Faniang Ephraim timi kha hla a sak bal. Laimi phun hi kaa duh tuk ning ka vun au ve lai i Pathian nih a rocotu dingah vote bik miphun kan si. Hallelujah! A hlei la kan vote bik, a kan thim cucu kan pek miphun kan si. Cucaah cu Laimi kan ti nai nai sai lo hi. Nan nei dong hau. Ni nih a ra dingmi bawmhnak tampi ri lai. Kan ram cozah zong ra rih lai. Zumtu mi tampi ra lai, company tampi ra rih lai i kan ngeih ciami thilhlun vialte kha kalpi ko cang seh. A thar in Bawipa rak co tung si. Bawipa kut cak ka sak cang lai hi. Hallelujah! Hi na Bawipa ṭhawnnak lang cang lai hi. Kan Laimi kan cawisan cang lai hi. Kan Laimi thluachuah kan pek cang lai. Kan ram a dam cang lai. Hallelujah! Cucaah dawtmi hna, ka chimmi telephone in ka chimmi kha sorry si sual hnga maw? Halkha kan cheng bik lo nain an ti nain kei ka thinlung ah a tlungmi le kan kum ka cam cun kan thinlung a cheng tuk ka ti sual. Ka ngaithiam u. Kan thinlung cheng ti lai lo. Bawipa tonnak tlang ah cang cang lai hi. Bawipa tonnak hmun thar ah cang cang lai. Hallelujah! Kum thong khat kum thong nih kum lei khat ah Khuathar miphun ka u le nau hna nih Malaysia kan tlawng an ti ka kal lio ah cucu lam ka va kal lio ah ruah lo piah nihin ni lam ah pumdah kan hruaitu JB Biak Tu Sang he Sule kan Kawlram khualipi laifang Sule ah kan i tong i Khrihfa vantung he motor cung ah rak ṭhu i ka vun zoh hna kum le si ko zin ti lai Malaysia kal lai ani zawn te a rang tuk mi si zeidah in phawt ka si ti ca ka ti zei ka ca lo hi ka thanchonak kong le tlang thlacamnak si kan nu le kan pa pawl nih hin kan ram damnak ca thlacam kan duh Lairam vialte kan Kawlram le vawleicung pumpi ca pumpi thlacam kan duh an ti cucu an ka ca tuk aw ka ti tikah a si maw thaizing ram hmanh ai la ka ka mo bia ku zon nu nih thai thaw kan chuah piak i Hika ah church rianṭuan mi U Ram Lian le a u Pu Tawng Lin le Pu Thlang ah kan kal. Kan vun i ceih i cu ahcun Pathian nih a thinlung a rianṭuanmi cu ramdang mi zong hau lo, Malaysia zong hau lo, keimah ka kal lai, ka lamh lai a ti. Bawipa sungah zong u seh. Hi pa hi Pathian nih a hman tikah ka khuaruah a ngai cu. A ra i cu ahcun Ruakhua ah Jubilee an ngei i cu ahcun an pa a rak lamh i thlacamnak an ngei colh i Nihin ni ah hi lai thlacamnak hlawhtling thlacamnak tlang hna hi cu bia kan i ruah in a zan dihnak ruangah khan ca a rami cu meitlang hi min sak cia a si. Cucu a si ahcun Mighty Refuse Prayer Tower tiah min sakmi si. Thlacamnak kha chung ka hung chuah i ka zoh tikah cu ca cu ka hmuh tikah ka khuaruahhar. Ee, kan Lairam damnak ca nih ah hi ka hmun Bawipa nih a thim ko ti kan hmuh tikah ruah lo pian ni ni ah thlacamnak ruang man si loin miphun hna damnak le umnak ca dingah tlang thiang ah Bawipa nih a kan chiahpiak caah sunparnak Bawipa co ko seh. Zeitluk in ah Bawipa ṭhat. Nihin ni ah zong hna a lang in na cuanhmi tlang kha maw na duh zong duh lo zong zing ah na khuk na pi lai than cang lai cu Bawipa tha tuk u. Cucaah kan ram ram cang lai. Dawtmi na ka sia cu pahnihnak pahnihnak cu ti si. Nehemiah chungah khan ti kan hmuh. Siangpahrang nih cun a ka thawh i maw mipa zeiruang ah dah ti dong na zawt ṭung lo na fah ṭung lo zeiruang ah dah ti na hmai a chiat zeiruang ah dah na ngaihchiat a ka ti. Cu tikah cu tihin ka ti. Kan pupa hna khan hmun vialte kha rawk dih cang, a cim dih cang. Hakulnak vanpangnak ka ngei mi kan dih cang. Hi rawk mi an khualipi ca hi zeitin he ngaihchiat lo kum khawh lai ka ti. Cucu Nehemiah cu siangpahrang nih cun bia a hal tikah Nehemiah thinlung ah cun ngaihchiatnak mitthlam a leng i ngaihchiatnak mithmai pi a cuah cungah cun ti chun bantuk aa zelmi kha zeitindah a leh? A rawkmi vialte hi rem a hau ti kan kan Pathian kan si ko seh. Nehemiah nih cun cu khuapi kulhnak vanva a kangmi vialte cu a thar in a remh ṭhan i pupa hna vuinak thlan rawk vialte a rawkmi vialte zong cu a remh ṭhan i khuathar khuadawh a canter. Cu bantuk ni ni ah Bawipa na rem a kan duhmi cu kan umnak kan khua lawng si lai lo. Kan thinlung vialte rem a kan duh. Hallelujah! Ruatnak hna kan thinlung kan rem lo si cun mu. Kan thinlung pi hi Pathian thinlung tawngmi nu nih kan au lo i Pathian duhnak kan kal lo i Pathian kan au lo si ahcun nihin ni thluachuahnak kan i lawmpi hi hi nakin vanchiatnak kan tong rih lai. Unau hna kan thinlung rem cawk ko si. Dominau na kan miphun mi hna ka ci ka sa. Kan ni ka far ka nu ka pa ka pi ka pu vialte hna dominau vialte hna kan thinlung tang sang mi ka ta ko selo. Kan ruah thang mi ka hong tang ko si. Jeremiah 22 ka phatnak hmun kip ah ka chimmi thawngṭha kha mi nih pakhat um te lai. Jehoiakim chan ahcun thil ṭha tampi a tuah i a fapa chan ahcun thil sual a tuah ruangah Pathian thinhunnak a um tikah ting a ti. Nang cu na umnak hmun um kho ti lai lo. Na lam tawmi na chuahnak hmun na phan ti lai lo ti kha. Rawkvui zong na tong lai lo ti kha. Ni ne na kan chiat i kan ṭhat i zong in zong tu nai tan ah hin kum 20 kum khat tlangval dawh te kan thi ta. Thutpi tu tampi an um sunglawi tuk ti u. Ni le Laimi kan vah veinak ram ah Malaysia ram ah thih a tongmi dah khi mu tluak i zum ruahman i ta dok an kho lo cu. A caan a zat tik ah motor i kalpi meng 200 leng ah ti ko mi si cu. Ahohmanh nih kan thawk zong kan zum kho lo ee. Cu dirhmun cu kan phan, ram thumnak kan phan ṭhan cang. Cu ram thumnak phanmi zong nih thawngpang ṭha le maw a leng lo hi ni ah. Hi ni ah kan Lai lungput le kan Lai sualnak vialte kan ram thumnak kan phanpi dih ṭhan. A sia thluachuahnak kan tong lai ma tong tawn si. Nihin ni ah Bawipa nih a kan duhmi cu ton lo na kan thinlung pi rep cang cu si. Lu cami pum cu Lairam ah amah kha tom lo. An rak hrenmi cu arpalang thing si. An inn pi hrenmi cu arpalang thing si. Tuluk to hau lo e. India to tha za hau lo e. Thil ta um bal lo, fiang um bal lo. Sihmanhsehlaw nihin ni biakinn pumh hmanh ah kan chungte nan pum ngam lo inn ngak ko na chia. Zei ruangah Laimi kan chia ruangah. Khrihfa kum le mun si ni hmanh Hlan lio hall ah kan um bal lo. Nihin ni thangchiatnak si lo. Kan lai kan fanu dawh dawh hi hmun ṭha an man a sang tuk cang. An i zuar dih cang. Na fanu aa tel maw, na fa tel maw? Ka chim ne lai. A caan a si caah. Pathumnak ah kan Lai miphun hi zeitik hmanh ah tisik an hnah kan i cawi i sazam kan i hleh tawn lo. Nihin sazam kan i hleh kho ti lo. Market ah kan zuar ti. Kutdawh kan ngei bal lo. Kan i hal ko, kan i cawi ko, kan i phiar ko. Nihin ni ah zong kan si. Kan Laimi nih Pathian duhmi in kut kan dawhmi hi vawleicung talawng sa sali ah hin a tam bik cemmi cu Laimi kan si. Na lu fak ua ṭha chun ni. Pathian kan len ning, ramdang miphun kan len hna ning, kan Lai kut ke tei cang tuah si. Hallelujah! Kan ram chuak tei zawn cang tuah si. Ni ni Bawipa nih kan tum na tha cang lai he. Cucaah a luan ciami kum zabu i Laimi nun kha hlan lio khua thaban ba lio nun tu hlah deuh hi nihin Khrihfa ram ah cun mu na inn pa na rem na thlacam kan na sik lo zei dawtnak Pastor te nih pulpit tlang dawtnak na chim lengmang Laimi ah dawtnak um ti lo. Tuchun ni ah ka lawm bikmi cu kan sining vialte hi a kan hmuhter cang i a thar i dawn ah seh tiah kan duh. Hallelujah! Laimi nih Pathian thei cang ah seh ti Bawipa thluachuah si cu a kan hmin hi a kan hmin mi si. Kha tak cang hna seh. Khrihfa taktak i hal cang hna seh tiah kan duh caah ni ni hannak kan tong hi. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭha vanchiatnak kan ton i beidongnak kan ton hi tluk in cim le lo kan tong ko nain kan nunnak a dih kho lo. Bawipa nih sungpar co ko seh. Pathian a ṭha tuk ti u. Atu chin sabah kan har lio cuahmah ah nihin ni ah thlarau ti le rawl he taksa ti le rawl he a salpa hmang in nihin ni ah hi bantuk in caan ṭha kan hman ni zong Bawipa sungpar co seh. Nihin ni bantuk hi awtu le rianṭuan lo ve tu le tiangkhin mi an innchungkhar kha taksa thlarau le sung ko seh. Kha don lio na a donghnak ah hi kan nunnak hi chanrelnak pahnihnak ngan pasarih le pali khan a donghter lai. Tihin ti Pathian bia nih ka min in ka kawhmi ka mi hna nih kan Pathian min si ko seh. Ka min in ka kawhmi ka mi hna nih an lam ṭhalo le an tuahsernak ṭhalo vialte kha an let i keimah le an mel le keimah le hoi thla an cam i keimah le hoi nan kun an au si ahcun van khin ka ruh thei lai i an thlacamnak ngei piak hna lai i an ram ka ram do lai ti kan Pathian sungah co ko seh. Dawtmi na thinlung tak tein Bawipa kan au hna lai. Thinlung tak tein Bawipa sinah kan cam lai. Cucu nihin ni kan Lairam damnak si lai. Nangmah ram damnak si lai. Kan Halkhapi damnak si lai hi. Cucaah thinlung tak tein amah sin thla kan cam si ahcun kan Lairam ti zong dam lai. Kan siangpahrang uktu hna thinlung zongah Bawipa nih Lai miphun dawtnak a ngeihter lai. Cucaah nihin ni ah thinlung tak tein Bawipa sin thla cam ko sih. Kan lam ṭhalo vialte dawtmi hna hmang ko cang ko sih. Hmun vialte ah a kuaimi a manmi vialte ah khan kalpi dih cang seh. Hmun thar ah cun thluachuah thar kai cang ko sih. Hallelujah. Bawipa tlang thar kai ko sih. Hallelujah. Bawipa thluachuah thar ko cang lai si. Bawipa thluachuah thar pan ko cang lai si. Bawipa thluachuah na kan nunnak pi cang ko si. Bawipa thangṭhatnak nun thar ngei cang ko si. Kan zate Bawipa thangṭhatnak a samei kan biak rih lai. Hallelujah. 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 Vawlei siangpahrang hna pei tawng tawng phiat phiat kan kan peng i het kan hna cu vawlei cung stage show thangṭhatnak sunparnak an sak hna pei fit fit kan tum kan ang kan khuai i kan duh bak kan peng kan meng cu thangṭhatnak cotu Bawipa sunparnak ca lio cun fak pi kan biak rih lai. Hallelujah. Kan pei mek ko ko hallelujah. Bawipa thangṭhat ca cucaah tuchun ni hi Bawipa thangṭhatnak ni si. Hallelujah. Laimi a kan dawtu volhpi miphun thla kan cangtu a miphun tla Bawipa kan cangtertu thlarau a kan pek thlarau a kan toih i ri le ral a kan kotu kan Pathian nih hin sunparnak co ko seh. Kan ram a damnak hnga caah taksa thlarau kan ram a ko seh. Taksa thlarau thluachuah kan hmun ah cang ko cang seh. Pathian mui fiang te kan hmun ah cang ko cang seh. Pathian nun ah kan zate kan nun khawhnak dingah kan dihlak ca thawngthang in hung Bawipa chuah pe ko seh. Amen. Pathian a ṭha taktak si. Caan kan ngei rih. Kei cu a caan ka tei pah lai. Thlarau lei zong ka tei pah lai. E, a caan van dih ahcun oi, ka phih te ko lai cu. Sinain a caan um ahcun kawn chuak a fawn lai. Atu hi ni nih rawl a pin rengkun in Bawipa Pathian nih a rak thlahmi kan hawipa Tidim pa pakhat a um. E, kei Tidim ah saupi ka um Tidim holh zong phung ka chim ve nain holh let kho ka si ve lo. Lei. Nizan kha nizan kha hi thlacamnak tuah ding le harnak a tongmi hna zohkhenh ding kha keimah ka va kan hia Reverend Dr. David Lal Aung Sang kha nizan zing in rengkul in a tho sumla para Kalaymyo phan zanlei pathum in cycle in rak choi zan tim 12 phan ve. Ani kan ti mon ni thia pa ko lai te zumnak kan ngei. E a tete kan kan piaktu ding kan hawipa le a kan leh piaktu ding Dr. David Lal Oi Sang kha Jesuh min in sawm hna seh kan dihlak zapei piak lu in sawm hna seh. Pathian bia tehte khan in chim ding si caah Hallelujah. 主耶稣的嘛，耶稣ကျွန်တော်ကျင်းပိုက်တစ်ပိုက်ဖတ်ပြခြင်းတယ် Pakhatnak ah lungumnak tampi ka ngei. Atu cu Baibal Cathiang Ka run rel ta lai. သုတ္တံအခန်းကြီး3 Phungchuk ngan pathum အငယ်7 7 a me 11 12 si lai. Ka fapa, Bawipa chimhhrinnak cu zei loin um, um hin hlah. Aan mawhchiatnak nih cun in nong hlah seh. Zeicah, zeicahtiah pa nih a duhmi a fapa cu a mawhchiat bangin Bawipa nih dawtmi kha a mawhchiat ve hna. Hallelujah. ဒီအဖြစ်အပျက်များဘုရားသခင်အလိုတော်ရှိလို့အဖြစ်အပျက်ခံရတာဖြစ်တယ် Nihin ni ah kan hmuhtonmi hi Pathian nih kan caah a ṭha rem tiin a khua a khan caah kan tonmi a si. ဒီအဖြစ်အပျက်များကျွန်တော်2010တုန်းကချင်းပြည်နယ်အတွက်ချင်းလူမျိုးအတွက်ကျွန်တော်နည်းနည်းယူပါယူခံရတာဖြစ်တယ် Ni ni kan tonmi hi kum thong hi le kum hra lio ah Pathian nih theihnak a rak hmuhternak a rak neih cangmi si. ဒါပေမဲ့ဟာခါမျိုးအတွက်ဆိုပြီးတော့ဘာမှပြောတာမရှိဘူး Laimi nih kan ton ding tiah ka rak hmuh i Hakha mi phun theng nih kan ton lai ti kha ka rak hmuhnak cu a si lem lo. အရင်ဆုံးကျွန်တော်ပြောချင်တာကဒီဟာခါမျိုးသူမျိုးသားတွေဆိုရင်ပြီးရင်ဟာခါမျိုးဆိုတဲ့အတုံးအလုံးကြီးကဘယ်အားစတာလဲဟာခါမျိုးကဘယ်လောက်ထိအရေးကြီးတာလဲဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်တယ်နည်းနည်း Pakhatnak ah Hakha ti min nan i bunhmi le Hakha minung kan si tinak te khoika dah aa thawk, zeitindah ka theih timi vun chim ta ka duh. ကျွန်တော်တို့တယောက်ယောက်ကမင်းတို့မျိုးတော့ဘယ်နာလဲဆိုပြီးဘယ်မျိုးလဲဆိုမင်းလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘယ်ကိုပြောရမလဲ Ka chim duhmi cu ka hawile nih nannih nan khuapi hi khuazei na si tiah an ka hal tikah cun khuazei tiah dah ka chim hnga tiah nan ruah. ကျွန်တော်အတိတ်လိုမျိုးဆိုပြီးပဲကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့မျိုးတော်ကိုတိတ်လို့ပြောလို့မရဘူး Cun keimah hi Tidim mi ka si ko nain kei ka khualipi cu Tidim tiah chim awk a ṭha lo. အဲ့လိုပဲအစ္စရေးလူမျိုးတွေကသူတို့အစ္စရေးနိုင်ငံရဲ့မြို့တော်ဟာဂျေရုသလင်လို့ပြောရမှာပဲ Mah ta cun Israel miphun zong nih khan kannih kan khualipi cu Jerusalem si ko tiah an i ti ding kha si ko. အစ္စရေးလူမျိုးတွေရဲ့အကျိုးအပြစ်အကျိုးတွေအဆိုးကျိုးတွေကောင်းကျိုးတွေဆိုရင်ဂျေရုသလင်ကနေစတာဖြစ်တယ် Mah ta cun Israel miphun an sual palnak vialte a tuar tu cu an khualipi simi Jerusalem nih khan a rak tuar ve ko. အဲ့ဒါကြောင့်ချင်းပြည်နယ်အတွက်ဒုက္ခတွေအဆိုးကျိုးတွေကောင်းကျိုးတွေဆိုရင်ဒီဟာခါမျိုးကနေစမှာဖြစ်တယ် Mah ta cun Laitlang pumpuluk Laimi an sual palnak ruangah a tuar hmasa bik dingmi cu Hakha mi hi kan si ko. ချင်းလူမျိုးအတွက်ကျွန်တော်ပြန်တဲ့ယူပါယူကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်2010တုန်းကကျွန်တော်အိမ်မက်ထဲကနေမဟုတ်ဘူးအေးညညထဲမှာညက်တကောင်ရထဲမှာဘုရားသခင်ကကျွန်တော်နာမည်ကိုခေါ်ပြီးတော့တင်တို့ပြီးတင်တို့ဆူရနဲ့ကျိန်ဆူတိုက်တေးပြီးကျိန်ဆူတဲ့အတွက်တင်တို့မိကိုလုံမယ်ဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်ကြားရတယ် Kum thong hnih le kum hra lio ah khan zan ka imang zong in si loin mi kong ka rak hmuhnak hi Pathian nih ka min tein a ka auh i a rak ka chimh i nan nu le nan pa nan pi nu pu chan lio i nan rak tuahsernak ruangah hi bantuk hin nan tong lai ti kha hmuhternak a rak ka hmuhtermi si. ဒါပေမဲ့တချို့တွေကအဲ့ဒါယူပါယူကြပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့မဖြစ်မဖြစ်ခင်ပြောမပြောတာလဲလို့ပြောထားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဒီဟာဘုရားသခင်အလိုတော်ရှိတယ် A cheu nu cun ziah mah vialte na rak hmuh cang ko mi hi thil a can hlan ah na chim lo tiah an ka ti. Asinain ka timi hna cu Pathian nih pakhat khat in khua a khannak um ruang ah si ko tiah ka leh ve hna. ဒီဒီဟာခါမျိုးရဲ့ဖြစ်ပျက်တွေကိုဘုရားသခင်ကဒီဟာခါမျိုးတစ်မျိုးတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ချင်းပြည်နယ်တစ်ပြည်လုံးမှာဖြစ်တယ်ပြီးရင်ဟာခါမျိုးအဓိကကြနေတာဖြစ်တယ် Pathian nih bantukin thil a kan tontermi Hakha lawng si lo a si lo kan Laitlang pumluk nih kan tuar inmi a si ko nain a tuar bikmi cu Hakha hi kan si lo. ကျွန်တော်တို့ချင်းလိုမျိုးတွေက refugee ဟာဒုက္ခတွေမဟုတ်ဘဲနဲ့သူမျက်နှာငါကိုပြေးပြီးတော့ဒုက္ခခံနေရတာအဲအဲ့ဒါပုံဆောင်တာဘာလဲဆိုရင်ခုခုဟာခါမျိုးမှာဘုရားသခင်ကပေါ်ပြထားတယ်အကုန်လုံးပုံဆောင်ထားတာဖြစ်တယ် Atu kannih Laimi hi ramdang lei ah refugee in dawkha kan tuar in nak harnak kan tuarnak si lo kanmah Hakha khua hrimhrim ah harnak kan tuar in nak Pathian nih kan hmuhtermi si. ဘုရားသခင်ကတင်းတော့အစိုးရနဲ့တိုင်တည်တဲ့အတွက်တင်းတို့ပြိုလို့မယ်ဆိုတယ်လို့ပဲအစိုးရကိုတိုင်တည်ပြီးထွက်လာတဲ့လူတွေရှိတယ်လို့ဒီပြည်မှာရှိတဲ့လူတွေလည်းအေးကျွန်တော်တို့တိုင်တည်တဲ့အစိုးရကိုပဲအတုံးခံပြီးတော့ဒီမြေကိုအကောင်းကြီးပြီးမှဖြစ်တယ် Mah ca cun kannih hika khua zong hi acozah he i biaruah tinak in le acozah hruainak in hika hmun thar zong hi kan dir si ahcun Pathian nih kan caah a ṭha bik in khua kan khan piak ko lai tiah zumhnak ka ngei. ဘုရားသခင်လူတော်ကဒီကိုယ့်ရဲ့အပြစ်ကိုကိုယ့်ရဲ့တိုင်တည်တဲ့ပြည်နဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့နေထိုင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ပြည်နဲ့တိုင်တည်တဲ့အပြစ်ကိုဝင်ချရမယ်ပြီးရင်ထိုက်တဲ့ထိုက်ရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့အဲအပြစ်ဝင်ချခြင်းကိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာဘုရားသခင်ဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် Mah ca cun Baibal ca nih a duhmi zong a duhnak zong ahcun uktu bawi pawl le hmunkhat te ah uktu uknak tangah um in mah sualnak kha i ngaihchih in anmah hruainak thawng khan nan kal si ahcun a ṭha lai tiah Baibal ca zong nih a kan cawnpiak. ဒီမိပြောတာနဲ့ရည်ကြီးတာနဲ့အကြောင်းကိုဘုရားသခင်ဖော်ပြတာနည်းနည်းကျွန်တော်ပြောပြချင်တယ် Atu bantuk vawlei cim le tilian hna hi Pathian nih a ka chim a ka cawnpiak ning bantuk khan ka vun chimpiak ta lai. ဒီရည်ကြီးတာဘောကင်သမန်တယောက်ကဘင်္ဂလားပင်လယ်ကိုလှုပ်လှုပ်ထားတာဖြစ်တယ် Atu ti a liammi ka hmuh ning ahcun vancungmi nih Bingla Pinle-aw timi ti kha a hnihter caah a si. အဲ့အောက်ကိုလှုပ်ပြီးတော့အဲ့မြေကြီးအောက်ကနေကြီးငုတ်ငုတ်ထုတ်ထုတ်လာတော့မြေကြီးတွေအကုန်လုံးငုတ်ထုတ်တယ်လို့ထုတ်လာတာဖြစ်တယ် Mah ti a hnih caah khan ti kha vawlei tangah a pil i ti vawlei tangah pil hnu ah vawlei kha a cungah a hong pawt ṭhanmi a si. အဲ့ဒါကြောင့်ဒီကြီးလာတဲ့ရေမြေပြည့်ဘက်မှာကလေးမျိုးဘက်မှာရှိနေဆိုရင်အခုချိန်ကြီးတအားနောက်တာဖြစ်တယ် Mah ca cun ni ni Kalaymyo lei ti a liammi zong hi a nawi bak in a nawi nawn cek hang bantuk nawn cek hang khin a luangmi a si. အဲ့ဒါဒီအဲ့ NLD ထဲသွားတဲ့လူဆိုရင် NLD ရှိတဲ့လူဆိုရင်ရာနာတွေကိုယ်တွေဝဲတွေထားတာ Mah kha nawn cek hang a tawngmi a tenmi kha cu an tak a thak i an tak zong a hma. အဲ့ဒီကိုအဲမိုးကုံလာလို့ရှိရင်အဲ့ NLD အဲအငွေ့ပြန်ပြီးတော့လေအဲ့ဒါကိုအေးဝမ်းယောဂအေးဝမ်းယောဂအမျိုးမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ် Mah hi fur a van dih cun mah kha nawncek pawl kha a hung ro lai i ni a tlang lai i nawncek khan a khu a rak chuak ṭhan lai i mah kha a khu a dawpmi nih khan pawfahnak bantuk zawtnak phunphun kha a vun chuahpi ṭhan ding khi si. Chungtliknak. ဘုရားသခင်ချစ်တဲ့တောင်းဘုရားသခင်ကဆုံးမတယ်ဆိုတော့အဲကျွန်တော်တို့ကပစ္စည်းကတော့ငူတာငူကျွေးတာနာတာတော့ရှိရင်ရှိရင်ရှိမယ်ဒါပေမဲ့ဒီသားသမီးတွေကိုအမြဲတမ်းစောင့်ကြည့်တဲ့ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ် Pathian nih harnak kan ton lio ahcun, kan ton cuahmah lio ahcun kan ngaihchia ko lai, kan ṭap ko lai. Asinain amah kan biakmi kan Pathian nih cun kan caah a ṭha bik in khua kan khan piak tak lengmang ko. ကျွန်တော်အဖြစ်အပျက်ကြောင့်စိတ်မပြတ်ဘဲနဲ့နောင်တရပြီးတော့ဒီဘုရားသခင်မျက်မှောက်မျက်မှောက်တော်ကိုရှာလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဘုရားသခင်အလိုတော်ရှိတယ် Dah mah ta cun kannih mah ti Pathian thluachuahnak, nuamhnak, hmuh kan duh si ahcun Pathian hmaika khan kan sualnak kha i ngaichih hna usih law Pathian kha kan thinlung tak in zum hna usih law mah lawng ah cun Pathian nih thluachuahnak kan pek lai si. နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့အဲကျွန်တော်တို့အပေါ်ပြတ်ထားတဲ့အကြတော့ဒီနောက်ဖြစ်မှာဖြစ်လာမဲ့အဖြစ်အပျက်တစ်ခုကမိခဲနဲ့ကြောက်တုံးကိုပြတ်ထားတယ်မိခဲဆိုတာကဘာလဲ A donghnak ah vun chim ka duhmi cu mei meihol le lung tekep hi a ka hmuhtermi pakhat cu ve. ဒီမှာကျမ်းတတ်ဆရာတွေအများကြီးရှိတယ်မိခဲဆိုတာဘာလဲဆိုတာလဲသိကြမယ်ကျမ်းစာထဲမှာအကုန်ပါတယ်ပြီးရင်ဒီကြောက်ခဲဆိုတာလဲအကုန်သိတယ် Hika hin Bible ca a thiammi zong tampi, a theimi zong nan tampi i Bible ca nih meihol ti a chim duhnak le lungtekep ti a chim duhnak hi thei dih si ko lai. ကျွန်တော်တို့အားလုံးကဒီဟာခါမျိုးနေချင်းပြည်နယ်အတွက်ချင်းလူမျိုးတိတင်တွန်းကြံဖလားဟာခါမတူပီမင်းတဲ့အားလုံးအတွက်ဒီဟာခါမျိုးကနေအဲအပြည့်ဝင်ချက်တော့ပါလို့ရှိရင်ဘုရားသခင်ဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ကြောက်ဆောင်ကြီးဖြစ်လာမယ် အာမင် Mah cun Hakha, Falam, Tidim, Tonzang, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Laitlang pumpuluk khua vialte caah Halkha khuapi nih sualthlahnak nan kan halpiak thla nan kan campiak si ahcun Laitlang pumpuluk zong ngandamnak a hmu ko lai. အဲ့ဒါကြောင့်ဘုရားဘုရားသခင်အလိုတော်ကအဲထိုက်တဲ့ထိုက်ရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့အဲအပြည့်ဝင်ချက်တောင်းပန်ခြင်းနဲ့ဘုရားသခင်စီမှာအပြည့်ဝင်ချက်တောင်းပန်ခြင်းကိုလိုချင်တာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ် Mah cun Pathian hmai le uktu hmai pawl ah kan sual kan palhnak kha kan i ngaichih hna lai i matika kan hlan si ahcun Pathian nih kan sinah rian a ṭuan ko lai. အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် Nan zate cungah lunglak tampi ka ngei. Kan ka chin ma thawng bia chimnak ka phan dengmang cang. Atu cu Aizawl in Mizoram in a rami Anita timi nih caan minute panga te in ka peu tiah aa le. Atu i kan chimtermi zong kha Rengkun pakin hi ka ruah a rami si caan kan van pek. A chimmi kha Bawipa nih thluachuah hna pe ko seh. Halkha mi lawng si lo kan Chinram vialte minung kan damnak ca si ko seh. Atu ah Anita, Aizawl in a rami Anita cu minute panga caan a kan hal i minute panga caan man kan van pek lai. Kan dihlak Jesuh min in kut peng buin sawm hna usih. Let ko hlah. Koi mai ko hlah. Aw, a lawmawm e, Pathian in hun ṭha tak min pe a. Halkha, Halkha hi kal turin min ti nasa lutuk a, a kawng a ṭha lo a ni mahse kal lo thei loin Lalpan min siam a ni. Kai lawm tuk nan sinah nihin Pathian nih lam a kan hruai le caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Amen. Hakha lei hi rak rat kai tim lengmang nain lam a chiat tuk ruangah hin tuan tein ka ra kho lo i atu lawng ah nan sin ka rak phan kho ee ti. Pathian le hotu le ran kal zong zong te cungah lawmthu a soi a ni. Ka rilru ah Hakha tan ah Lalpa in min pek thu hi kan chiar phat anga chutah chuan minute nga min pe bawk a, Lalpan tul a tiang zel in kan sei dawn nia. Kei hi ka insawi hmasa anga Anitai ka ni a Mizoram a awm Hindu sakhua atanga piangthar ka ni a, Mizo ka ni lo a Meitei ka ni a, Mizoram ah Lalpan Leh lo seh law na thei dih ko lo ma han. Leh lo in seh nan thei dih ko hnga lo maw? Kei hi leh kai lo i Hindu, amah hi Hindu in a rak piangtharmi si, zum lomi sin in a rak piangtharmi si le Mizo mi zong si lo. Manipur hi khi sei tiang ko kan i lo ni mahse Lalpan an ngaih ceu ani. Tuchun ni ah nan hmaika hin biachim tlak bak a si lo. Sihmanhsehlaw zei ruangah na sinah hin biachim ding ka rak rat Pathian nih an dawt hna ruangah a si. Cuvangin cucu ka soi thei ni sila Bible nan i lo ngaithla u. Cucu ka chim khawh tawk siseh law Bible Cathiang ka van rel la. Isaiah bung khat caang 80. Isaiah ngan pakhat a hme 18. 80 ṭangin 40 thleng kha. Bawipa nih a thawh i, Atu cu hi bia hi ṭha tein ruat ṭi tuah u sih. Nan sualnak cu a sen in sen hmanh sehlaw horha bantukin an thiang hna lai. A dum in dum hna hmanh sehlaw tuhmul bantukin an var lai. Ka bia nan ka ngaih paoh ahcun ram nih a chuahtermi thil ṭha kha nan ei hna lai. Sihmanhsehlaw ka bia kha nan ka al i nan ka doh ahcun nan thi ko lai. Hi bia cu Bawipa nih a ka chimh, tiah a ti. Aw, cutiang cun Hakha hi Lalpan a hmangaih cio a, he leilung ah Lalpa hi inn dah lal lo lutuk a. Cucaah cun Pathian nih Hakha khuami hna an dawt tuk ko hna nain hi vawlei a vawlei ah a ummi miphun nih hin Pathian hi nan upat lo i Pathian nan thangṭhat lo ruangah a si. Cuvangin a leilung hi a chia tur an i lo a. Cucaah cun hi a vawlei hi a chia ding a si lo i a mi te hi inn chia a. A minung tu a mi le a fale tu hna hi nan i rawk. Cuvangin Lalpan tuna pawh leilung hmangin a ko cio a ni. Cucaah cun Pathian nih hi a vawlei hmangin Bawipa nih an auh lio hna si. Van ka lal ṭhutthleng a ni a. Van khi ka bawi ṭhutdan a si i lei ka keng ngah ngah chan a ni. Vawlei hi ka, ka, ka lamhmi lam a si, vawlei a si. Cuvangin Lalpan keimah lam ah. Cucaah cun kei, kei Pathian nih keimah sinin ran hoi ula. Rak rak keimah sinah rak i hoi rak i mer u law. Cuvangin a ram ṭha tak. Cucaah cun a ram hi vawlei a ṭha vawlei hmun ṭha hi ka pe ve ang ceu a ti ni. Kan pek ṭhan hna lai tiah a ti. In sim a ngai a ni. Nan sim a herh cang. In ve ngai an e. Nan veng ah hin. Ka ron kal a. Ka rak ra i. Lalpa in Mizoram ah thu min pek ai a tam zawk in ka mu a ni. Pathian nih Mizoram i Pathian nih a ka pekmi nakin nan ram vawlei lam ka lam hnu ah hin bia tampi a ka pek. Pathian in ngah lutuk. Pathian tam tuk nan nei. Rangkachak in ngah bawk a. Sui le ngun nan nei tuk i. Sum in ngah bawk a. Sum le tangka zong tam tuk nan ngei. Cuvangin leilung hausatnak in ngah bawk a. Cu a vawlei vawlei rumnak zong hi nan ngei tuk. Cuvangin Lalpan. Cucaah cun Pathian nih voi nih amah in hoisan avangin. Tuchun ni ah Pathian lam nan nan Pathian nan mertak ruangah Lalpa in amah lam a kir tu in a kawl cio a ni. Pathian nih amah lei hoih dingin an auh hna. In sual sen lan angin sen tawma sela. Nan sual cu sen sen tuk bantukin sen hmanh sehlaw. Dum tawma sela. Dum hmanh sehlaw. Lalpan vur angin ka tiva rak che u. Bawipa nih vur bantukin kan varter hna lai ti. Anih mimal tin hi an inn hmun a sim ngai a ni. Cuti si ahcun nan minung pakhat nan nunnak cio ah hin nan sim i nan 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 i ṭhit a herh cang. Cumi hmun ah Lalpan ram ṭha a luat ti rak che u. Cu hnu ah cun Bawipa nih ram ṭha an pek hna lai. Voi ni ah Pathian in a hmangaih ceu a ni. Tuchun ni ah Pathian nih an dawt tuk hna. He khawvel leilung zong zongah. Hi vawlei cung i hmun zakip ah. Hakha hi. Halkha hi. Lalpa in. Pathian nih. Thutak ah kal turin. A biatak ah kal dingin. Tunah ramro ah a dah ceu a ni. Tuchun ni ah hin ramro ah an chiah hna. Nitin lei in inn neih zongzong in caan ah. Minung tampi nih nan neih vialte i nan nan sung dih i. Cuvangin tunah amah lamah kir lo thei loin a siam ceu a ni. Cucaah cun tuchun ni ah amah lei hoi lo kho lo in an. chiahmi hna a si. Cu bangin kei pawh tilai hmun ah Lalpan min au tir an i cu ruangah cun tuchun ni ah hin hika hmun ah hin ka rak rat i nan sinah thawngṭha ka rak chim khawhnak hi si. Lalpan zeidah a hmangaihna cem hi in theihnghilh anih chuan tuchun ni ah Pathian dawt Pathian nih an dawtnak hna hi nan philh a si ahcun Lalpan a khoih le dawn ceu an Pathian nih an tongh ṭhan hna lai. Thihna in a khoih ang ceu thihnak in an auh cang hna lai. Mah ni ah pawh kan hnulei zongah tukum May March thla khan tu tu March thla khan Kanan Burma Kanan ah hi kon Kawlram i Khampat pawng Kanan khua ah khan Lalpan March thla khan min tir a Pathian nih March thla khan a ka fial i Va kal la, an cungah thil ṭhalo a thleng tawn ami va ti rawh, a ti. Va kal law, an cungah thil ṭhalo a phan lai tiah va chim hna, ka ti. Cutah cun an awi lo a. Cu tikah ka va kal i va chim hna i an zum lo. Tun ṭum ah ruahsur khan tu chu tutan ruahsur nih khan a la dot vek ani a lak dih hna. Cuvangin a lo awm an i Lalpa hi cucaah cun Pathian hi ṭih a nung tuk. Keimah lam nih en lo u la, keimah lei kha rak zoh hlah u law. Lalpa lei le van siamtu hi Hakha hi an en tuah rawh u. Lei Pathian vawlei le van siamtu kan biakmi kan Pathian hi Hakha miphun nih hin zoh cang u. Cubai Lalpan a hmangaih cio an i cucaah cun Pathian nih an dawt tuk hna. Inn sim a duh an i nan sim hi a duh cang. Inn thu taktak lo cun a chang lo ang ceu. Bia taktak i nan luh lo ahcun an let hna lai lo. Inn ṭawngṭai le tlang ah inn um a. Hi thlacamnak tlang ah nan um i nangmah nih ta an cio dir u law nanmah nih caah hrangah cio ah khan hal u law. Leilung cu Lalpan a hum mei nawn an i. A vawlei a vawlei lung lei cu Pathian nih an venpiak hna lai. Cuvangin i inn sim anih cun Lalpan inn in lam let ah amah lam ah i kal chuan mal a sawm ang ceu. Hakha cu a thar leh dawn ani. Nan sim i Pathian lei nan hoih i Pathian lei nan kir ṭhan a si cun Pathian nih vawlei thar an pek hna lai. I thu awi lo cun khan dei in a ei zo ang ceu. Chim nan ngei lo a si ahcun ngun hna ngun hna an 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 sat hna lai, an ah hna. Cuvangin khandaih ti khan ngunam taktak ti lo. Damlonak te, thinak te, harsatnak te, lungngaihnak te, mangannak te a rak kal tawn a ni. Ngunnam ti tikah khan kha ngunnam kha si lo i harsatnak, retheihnak phunphun nih khan nan cungah ngunnam nih an tlung khawh hna lai. Cuvangin voi dah in sim a ngai ani cu. Cucaah cun tuchun ni ah hin nan sim a herh taktak cang. Halkha hi Pathian in ngaihsak lo lutuk a. Halkha khua nih hin Pathian hi zei ah nan rel lo i. Leilung ṭha tak hi in caan ta ani. A va leilung a ṭhatnak hi nan nan thlah eh ai rawk dih cang ai. Ka en a a tawp ber nan ka soi tu cu ka en a kan zoh hna i i Ka van kan zoh dih hna tikah hin inn leilung ah hi an tui hi hmun tin ah a chuak mei an i a va leilung tangah hin hmun kip ah hin ti hi a rak chuak dih. A chan le a bang phut tlang ram an i a tui lian lo tu ram in in ngai ah. Asinain tlang ram a si i hi tlang ram ah cun tilian ti te hna chuak kho lo ding in nan ruah men lai. Mahse Pathian a ciah taktak cuan tu mai inn dang zo lo an i. Sihmanhsehlaw Pathian a cawlcangh taktak ahcun ho nih dah nan khawh? Cuvangin taktak in in sim a ngai an i. Cucaah cun biatak tein nan sim taktak hi a herh cang. Cuvangin in khuaronak hmun tak ah Lalpa in muh a nih cuan he leilung hi ṭha tak a von nih ang a Lalpan mal a sawm ang ceu a ṭi nuam in a dah ang ceu. Cucaah cun hi a vawlei cung ai a vawlei ai rawk lio nan sungh cuahmah lio i Pathian dawtnak biatak nan theih taktak i a sin lei nan kir a si cun hi a vawlei lung hi ṭha tein nan hmuh ṭhan lai. Leilung enkawl turin Lalpa in sawm si lo ah nangmah nih nin enkawl ah. Hi a vawlei lung zohkhenhtu dingah hin Pathian nan sawm lo i nanmah tu nih hi vawlei lung hi nanmah minung sinak lawng nan zoh tikah tunah cun inn ta ti lo Lalpa ta ani. Cucaah cun hi vawlei hi nanmah ta si lo i Bawipa ta a si. Cu bangin Lalpa in a khoih cuan enmah lo mei ah cang ani a neitu ani. Cucaah cun hi vawlei hi Pathian nih a cawlcanghter a si ahcun hohmanh nih nan. nan nan tuah kho lo nan ti khawh lo zia hi a tak in nan hmuh. Cuvangin Lalpa in voi na ṭih taw lo u. Cucaah cun tuchun ni ah hin Pathian hi rak ṭih cang u. Nun tak takin au la. Fak piin Pathian hi au u. In inn ta chauh ni lo catuan nun atan ah. Nan inn ca lawng a si loin zungzal nunnak ding caah. In nun ah Lalpa inn sak in om phawt rawh seh. Nan nun ah khan Bawipa inn sa piak u. Cutah ciah Lalpa na hum ang che u. Cu hnu lawnglawng ah Pathian nih an ven hna lai. Tunah dawt ah inn ṭan a nih chuan in tuar zel mai ang a tak lo apiang chuan. Cucaah cun atu ah hin lih i nan um a si ahcun zeitik hmanh ah Pathian nih an let hna lai lo. Ka lawm e aw. Hallelujah. Hallelujah. Eh, a donghnak lei kan kal lai. Thla kan cam hlan ah thla kan vun sa lai. Thla kan sak dih in thlacamnak kan ngei lai. Eh, a donghnak Pathian bia in caan tawite thapeknak kha kan Reverend Pathian nih kan ngei piak te lai. Thla duhmi te van i thim ta sala. Maw ka pa na Bible thiang nih thlarau ngei lo mi cu. Kha kan ti lai tu hna seh kan tu ta. So so nor au. A thiam min nan um maw? Maw ka pa na Baibal thiang hi thlarau ngei lo mi nih. Maw ka pa na Baibal thiang nih Thlarau ngei lo mi cu Pathian fa an si lai lo tiin a ti. Kan ram le kan Kan ram le kan miphun dingin cu thlarau cu kan si. Kan mi aw mi thlarau thiang in kan pe ko. Jerusalem zapi khuamawti thlarau dangnak kan pe. Kan ram mi. Hika khua caah atu ah thlacamnak kan ngei ta hmasa lai. Hika khuatar inn sakmi vialte le chungkhar vialte caah hin a ṭha bikmi inn le lo a si khawh nakhnga ding caah planning suaitu Bawipa Pathian nih a fimthiam takmi a kan kuat hau. Hika hmun ah cu planning ṭha tak in an suai khawh an suai khawh i a fekmi, a ṭhami, aa dawmi inn a si khawh nakhnga ding caah a hau. Kannih minung siseh kan Laimi siseh leikangmi siseh nih kan ti khawh ding a si lo. Cucaah cun hika planning a suaitu hna kha Bawipa nih fimnak a pek hna ruangah cun bawmtu ṭha a phunphun a kan pek hna hnga ding kha a hau. Company a phunphun si hna seh, zumtu zumlotu ramchung ramleng minung tampi Bawipa nih a van fial thluahmah nak hna ding caah thla kan cam lai. Minung tampi nih an chim. Hika a rawh tikah Bawipa nih thluachuah pekmi ca si ko tiah an ti. Amah ko mi si. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih thluachuah a pek cang hna. Atu kan ti bantukin a hlan caan nakin hmailei caan an nunnak ah Bawipa nih thluachuahnak phun si ko pek nakhnga ding ca kha fakpi in biatak tein thla kan cam hau. Cun Pathian sinah biatak tein thla kan cam ding cu din tein a thli tein ka chim lai lai. Fakpi in rak thei u. A thli tein ka chim lai. Bawmhnak hi a relrel cawk lo a ra lai. A relrel cawk lo a ra lai. Inn chia deuhmi hna ka ṭeh inn ah an um cang lai. Hallelujah! Upadi ummi vialte nih amen an ti lai. Inn chia deuh an ummi kha inn ṭha deuh an um cang lai. Hallelujah! Hallelujah! Caan ṭha na ngei lomi hna kha caan ṭha ṭha Bawipa na pek hna lai. Zumhbun chia deuhmi kha bu ṭha ti mi siangpahrang ek ek nak bu ṭha cu an ṭhu cang lai. Hallelujah! Kha vialte ka Bawipa na bawmmi si. Kha tluk khan bawmh ding a ra lai i kha bawmh ding kha tlawt tlau lo tein tlamtling tein harnak a tongmi hna kut ah phak ko hna ka cam lai. Biathli tein ka chim cu. Mi ta mi sinah cu va chim hna u. Asinain a tampi nih thei hna seh. Tlawmtam lo tein dinfelnak tein a zohtu nih kan zohpiak i a tuah chung kha sui le ngun tampi a ra lai tikah kha a rami kha ṭha tein an kan tawlrel piak khawh i a ṭha bikmi hmun le hma an i ṭhial khawh nakhnga ka thla kan cam lai. Ana tlangmi vialte zapei peng hna seh. Ana tlangmi vialte zapei peng hna seh. Kha cucaah cun company phunphun Jesuh kan i fial lai. Pathian sinah thla kan cam lai. American, Norway, Denmark, England, a phunphun Jesuh min in kan sawm hna lai. Company phunphun, minung phunphun kan sawm hna lai. A rami tangka vialte kha hmaan tein an kan hmanpiak i harnak a tongmi taktak sinah a phak khawh nakhnga ding can thla kan cam lai. Atu ah Kalaymyo ah a phanmi Ringkun Mandarin a rami bawmhnak he a chiahnak hmanh um ti lo ti bantuk kan theih. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha thil vialte kha Bawipa nih kilveng ko seh. Bawipa nih kilveng seh. Bawipa nih van phur seh. Harnak a tongmi vialte sinah hmaan tein phan ko seh. Thlacam kan hau. Cu bantuk cun atu Hakha khuamun thar tiah kan ti ko i hika Hakha khuamun thar hi Bawipa Pathian nih minung siseh saram siseh a kilvennak hnga ding caah thla ka cam lai. Atu kan nu nih chim cang. A nuam takmi tlang cung khua khuazei hmanh nih phen lomi tlangcung khua a si khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai. A inn ca siseh, um hnga dingmi ca siseh, taksa ding thlarau a dam khawh nakhnga ding ca zong thlacamnak kan ngei lai. Kan dihlak khupil in lungtak te thla kan cam lai. Hallelujah, kan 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 lai. Cun ruah thlacamnak kan ngei lai. A donghnak kha hika he kan pi kan ti ko kan pi kan MP Lungthleng Zatleng nih a donghnak a kan tuahpiak te lai. Kan dihlak Hallelujah voi thum kan au hna lai cu thlacamnak kan ngei hna lai. Hallelujah. Kan Pathian zungzal a nungmi kan Pathian na min kan in thangṭhat ko. Aw kan sinah hin zungzal nangmah kan ṭha Bawipa nangmah aw nen lawng nih kan hna ngamter. Aw la khua thian tu pa nih a ti bantukin na mi le na fale kan aunak aw nang nih na theih i nihin na Bawipa kan mithi vialte na kan hmuh i hika hmun thar hmun thar hma thar khuakhangtu laireltu le Bawipa in petu cu nang na si ko caah nihin kan in thangṭhat. Nihin ah Bawipa hmun thar le hma thar kan hmuh cang bantukin Lai miphun cu na miphun kan si i Lairam cu na ram a si ve bantukin hika hmun thar hma thar hin Bawipa Laimi vialte Lairam vialte kan thluachuahnak hi a thar in aa thawk ṭhan i hmunthar le hmathar khua sa cang lai ding kan si bantukin kan thinlung kan ruahnak zong a thar dih i nangmah ah Bawipa innchungkhar nuam kan ser khawh cio i khuanuam le ram nuam le Bawipa khuadawh kan ser khawh cio i cuticun chungkhar dawtnak um tikah zeizong te ai rem ti bantukin khualtlung nih an i lawm i thangṭhatnak a tam a ti bantukin khua thiantu pa nih innchungkhar cio ah kan khua kan ram ah khual vialte zong nih an i lawm i miphun vialte zong nih an i lawm i mepen sathlai le Bawipa aw miphun vialte zong an i lawmhnak le nangmah an in thangṭhatnak hmun le nangmah sunlawinak hmun ah a caan khawh nakhnga na kut thiang ah kan ap. Maw ka pa thlacam cahtu pa nih a chim cang bantukin hi hmunhma tawlrelnak kong zongah maw ka pa nangmah ra ṭang law a sak ding vialte cung zongah nangmah bawmnak vialte cung zongah tawlrel thiamnak nangmah si selaw Laimi cu Bawipa miphun a rian ngantertu cu dinnak a si tiah na biathiang kan hmuh bantukin dinnak hi Bawipa kan ti hal hal cang selaw kan miphun hin hi hi Bawipa na bia hi kan tlak ta si selaw kan damnak le kan luatnak si selaw ka pa Jerusalem thar in kan ram cu na ser lai caah aw Chindeih le Cenghngia zong an tlawng ṭi lai na timi bia kan ram ah daihnak um selaw khonden sualnak um hin ti loin kan damnak techin fapar tiang thluachuah kan hmuhnak ah si ko seh. Aw kan ram cu mi ṭhalo kut chungin kan veng zungzal ko. Ka Pathian Lairam dihlak na kut thiang ah kan ap. Nangmah sunparnak ca si ko seh. Lai miphun dihlak na kut thiang ap buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min thiang thla kan cam ka Pathian. Zungzal nangmah kan herh, zungzal nangmah kan herh, zungzal nangmah kan herh. Ton ṭha Bawipa, nangmah aw nem lawng nih kan Zungzal nangmah kan herh, rung ka nai tuah. Zungzal nangmah kan herh, run ka nai Tikah a ka tei lo. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka Zungzal nangmah kan herh lawm cang. Zungzal nangmah kan herh lawm cang zongah. Nangmah tel loin nun ṭhan Zungzal nangmah kan herh na duhnak na duhnak mi fa ka tuahnak hnga ka cawnpiak Zungzal nangmah kan herh a thiang bikmi. Na mi ka siter tuah maw Pathian Pa? Zungzal nangmah kan herh na duhnak Hlan ah kan kal dengmang cang. Minute pahra leng a lawng duh cang i caan cu kan thiam ko lai. 12 donghnak kan zuam lai. Zeicah ka kin caan a dang um. Hi a zeihmanh sia keimah zong ka sia amah sia ṭheo zong a sia ve i Pathian bia i nemnak hi a herh tuk hringhran caah Hika hi Reverend Ṭhio Pathian bia Mitthli tla ngaihchiatnak a tongmi hna sinah le kan dihlak mipi sinah hnemhnak thlarau bia Pathian bia chimnak caan ṭha kan van pek ta lai. Jesuh min kan sawm kan dihlak cu Pathian kut sawm. Kan nunnak a ngeitu kan Pathian cu ṭha, zungzal in ṭha. Hika ah mi vialte nan zapi te Bawipa chuan pe ko hna seh. Thluachuan pe ko hna seh. Mithiang hna thluachuan pe ko hna seh. Bawipa nih kan caah tuahmi thil hi atu ahcun kan lungre a thei nain hmailei ah tuah dingmi thil hi thil lian si kha a bian tlawmpal te thazaang kan pe ta lai. Efesa ngan pakhat, Efesa ngan pakhat 11 bia in pakhatnak, a pahnihnak ah Amos pali paruknak, a pathumnak ah Isaiah 42 pariatnak le hleilinak kha a donghnak ah hleilinak kha kan donghter te lai. Kan Pathian hi nizan zong a ṭha i ni zong a ṭha i zungzal te ṭha a kan derh bal lo tu Pathian si Bawipa min thang ṭha seh. Hallelujah! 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 Atu zong ah kan ni kan far le kan u kan nau le hna nih Pathian rian thazaang kan pekmi a hin keimah zong ka chunglei ka nun a lawm taktak. A taktak ahcun kan Lairam siangpahrang a simi sinah biachimnak caan ṭha ka rak ngeih lio ah hin kha kan Lairam siangpahrang nangmah nih hi thil cu tuah hlah, na tuah cun ṭha lai lo, hi thil na tuah cun ṭha lai lo ti kha a hmai ka rak chim bal. Bawipa sunparnak co seh. Nichuah lei vialte khi hmunhma lak dihmi vialte khi zumtu Khrihfa hna lungthin fahnak a rak si tuak tiah kan rak chim. Nichuah lei vialte i hmunhma lakmi vialte khi zumtu Khrihfa hna i kan thinlung fahnak si kha tuak law nitlak lei hin cun zeihmanh tuah ti hlah, Khrihfa hna nih hmunhma kan laknak sak seh ti kha kan rak chimmi kha ni nih a tak in tintertu Bawipa si ta Bawipa nih thangṭha ko seh. Unau hna, Bawipa nih khua khan mi si. A khuakhanmi kan theih hlan ah hin zumtu hna hi phunzai tawhciar kan hmang tawn i a taktak ahcun Pathian hmuitinh kha kan nganh tawn ta si. Pathian nih kan ca timi kha a taktak ahcun zeizong vialte hi Pathian tinhning le khuakhan ning he kal dih ko tiah Efesa pakhat le kha cungah a chim. Ni nih vawlei a sertu Bawipa nih vawlei cu a tei ko. Khuati caan a sertu Pathian nih khuati caan kha a tei ko. Ni nih kan tonmi thil vialte hi vawlei mi nih cun tabawah te te hna hmanh tabawah cung in nawl ngeitu Bawipa si. Tabawah te hna hmanh tabawah cung in nawl ngeitu Bawipa si ti kha zumtu Pathian mi thiang hna kan zapi te nih thar te ṭhan si dik chim rawh. Ruah hmang in bia chim tawn, tlang hmang in bia chim tawn, thlitu hmang in bia chim tawn, zum lo tu hna nih cun hi thil an ruah lo, an ruat thiam lo caah tabawah tiah pu hna hmanh selaw kannih zumtu vialte hna nih cun tlang a sertu Pathian, rili a sertu Pathian, ruah a sertu Pathian, vawlei a sertu Pathian nih a mi a fa hna hi hngalhter mi a kan ngei ti kha kan theih khawh nakhnga ni ca Bawipa nan zapi chuah te ko hna seh. Cucaah cun u le nau hna, kei zong Thantlang lei thlacammi hna nu an rak ra i kha nih khan an chimmi cu kha zei si hmanh ah ram le miphun damnak ding ca thlacam herh tiah an rak ka ti lio ah hin voikhat cu ka rak al bal. Sihmanhsehlaw ka chung nun ah Bawipa nih bia chim ve tikah si, zeidah kan ton lai ti kan thei lo. Curuangah ram le miphun ca cun thlacam ve ko si tiah ka rak thawh ve i Hakha kawi pastor vialte hna lakah khan keimah lawnglawng pastor ka rak thawh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ka rak thawhmi kha Hakha khua i pastor vialte aiawh ah kaa thawh ti ka thinlung put si. Le thla kan cam tikah minung 18 kan i tel. Kha 18 kan i kal tel tikah ram le miphun damnak ding ca tiah thla kan cam. Niruknak bak ah hin ka thinlung ah hnangamnak bia ra. Nan duh lomi thil tong hmanh law nan ca tinnak cu keimah Bawipa nih ka theih timi hnangamnak a ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kan duh lomi thil kan ton tikah hin kan lungdong hlah seh. Kan duh lomi thil kan ton tikah hin phunzai hlah usih, Pathian nih tinhnak nei ti kha chim duhmi a si. Cu ruangah cun Pathian nih zeidah tinhnak nei atu zongah kan nu le kan pa nih an chim lengmang kha. Keimah zong camp nih a ummi hna minung hna sinah Carson si loin khika i Lungta Serawn ah thazaang peknak ka rak ngeih lio ah si. Pathian nih a tinhmi thil um atu i kan naupa chimmi kha Phungthluk bia pathum 11 bia te kha ka te khan thazaang peknak kan ngei. Bawipa nih a kan dawt tuk ca hin a kan dawt ning ah amah sunparnak pe lomi miphun kan si kha amah thangṭhatnak pe lomi miphun kan si kha a kan theih tikah amah nih a kan dawt tikah kut chungah kan hum i a kan thin ti kha thawngṭha bia ka chim. Le cuka zongah cun maw Bawipa Thlarau Thianghlim a ngei lomi vialte cu Pathian fa si lo timi hla kan sak tikah minung nun tampi kha a rak kuai. Kha zong kha Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak si. Le Bawipa nih hin a taktak ahcun Jacob nun zong kha Bawipa nih fatar sinak ro a pek duh dih hnuah a duh lomi thil a ton. Nupi kongkau zong a duh lomi thil a ton. Sihmanhsehlaw a duh lomi thil a tonmi cungah khan Pathian tinhnak program cu Jacob le hi na duh lo nain na duh lomi te hi vun co hlah. A ti le cu a cohlan tikah Jacob nunnak ah Bawipa timi cu Israel phun 12 kha ralchel in a chuak kho dingmi si lo. Le zong kha Bawipa na vun pek tikah kha le vun peknak thawngin Jacob tefa Israel phun 12 chuahnak si Bawipa min thangṭhat seh. Bawipa nih rian ṭuan tikah hin tinhnak ngei lo rian ṭuan lo ti kha cu theiter kan vun duhmi hna si. Cu ruangah a donghnak mi cemte Baibal kan relmi hi ka van chim ta lai i kan caan hi aa tik cang caah hin a donghnak mi cemte i Baibal kan relmi kha a Baibal tein ka van rel lai. Keimah lawnglawng hi Bawipa nan Pathian cu ka si. Ka sunparnak hi Pathian dang ahohmanh hrawmh ka duh hna lo i ka thangṭhatnak hi siasal zeihmanh hrawmh ka duh hna lo. Ka rak chim chungmi kha atu cu a tling cang. Atu cu thil thar ka, ka kan chimh lai. Um, um, a ti i timh hlan ah hin kan chimh lai, tiah a ti. A donghnak bik ah ka Bawipa nih aa thawh i caan saupi dai tein ka um, ka mi hna kha ka let hna lo, sihmanhsehlaw atu cu ka cawlcangh caan a cu cang. Nau nganfah ingmi nu bantukin ka ai, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi te u le nau hna, Bawipa nih tinhnak nei, inn rawh kha Bawipa nih duhmi si lo, lei rawh kha Bawipa nih duhmi si lo. Hakha khua hi kum 500 kum 600 a dir cangmi Hakha khua a si. Hi Hakha khua hin Lairam khualipi ah sertu zong Bawipa si, a mi fadang thlahtu zong Bawipa si, an ruh zong na si lo rih. Hi lio caan ah hin a taktak cu Hakha mi hna kan lung a tuk, kan lung a ṭhawng tuk. Bawipa kan sunparnak kan pe lo. Atu a thawng chimtu hna nih an chimmi kha ka chung a lawm tuk i Bawipa kan sunparnak kan pe lo. A taktak ahcun thiri fing le tlang hna kan sunparnak kan pek hna. Vawlei minung hna tu ah Bawi tu kha sunparnak kan pek hna tikah hin Bawipa nanmah sinah kong ko nain keimah tu sunparnak ka co lomi ka lungfak a titu Bawipa si. A taktak ahcun ni hna hmun thar ma thar ah hin kan um tikah hin hi hmun thar ma thar ah hin cun Bawipa lawnglawng sunparnak pemi mithiang um cang lai. Bawipa lawnglawng sunparnak petu biakinn um cang lai. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. U le nau hna a tuahmi thil vialte hi kan caah fahnak si hmanhsehlaw hi fahnak pin le hin Bawipa nih ka cawlcangh ca cang a ti caah hin a cawlcangh tikah miphun dang hmang zong in kan ca thil ṭha tuah tikah Bawipa nangmah si ti kha sunparnak Bawipa tu pe ko seh. Atu ah hin Bawi nih kan bawmh tikah Bawi nih sunparnak co hlah seh. Mirum nih kan bawmh tikah mirum nih sunparnak co hlah seh. A kan nun a ngeitu Bawipa lawnglawng sunparnak co seh. Kha Bawipa nih kan ram sersiam a duhnak si ti kha mithiang hna na sinai tlawmpal te Pathian bia thazaang kan duh pek ta duhmi hna si. I a taktak ahcun hi nih kan ratmi hna hi ahohmanh kan au lo, ahohmanh kan khuan lo, kan ra dih cio. Israel mi hna cu mako an tum tikah mako tumnak kha an theih tikah Bawipa nih kan auh tiah na pum. Cu ve bantuk in ni ni ah TV channel in thawng kan i thanh. Cun hika ca tein thawng kan i thanh. Hi thawng kan i thanhnak zong Khrihfabu nih thawng a thanhmi si lo. Pastor nih thawng a thanhmi si lo. Bawipa hrimhrim nih kan i hmai kawl u, thla cam ah kan titu Bawipa si caah Bawipa hmai kan chuak cio, Bawipa nih sunparnak co ko seh. I a taktak ahcun kei zong hi hika hmun ah hin Reverend Biak Tin Sang nih hin hi thil a tuah tikah hin a Bawipa nih aa tinhnak kha hi pa hmang in Bawipa nih rian ṭuan a duh si ti kha ka nunnak ah Bawipa nih a ka theihter ve tikah hin Reverend Biak Tin Sang kan ṭanh si lo, a nunnak ah bia chimtu Bawipa kan ṭanh. Cucaah cun unau hna, vailamtah a phun tik zongah hin vailamtah cu kan biakmi si lo. Sihmanhsehlaw vailamtah cungah a thimi Jesuh Khrih kha kan nunnak ah vailamtahnak ah pumkhat a kan tuahtu Bawipa si ti kha ka cung nun ah a fiang zungzal. Cu ruangah cun ni ni ah hin a khua kan khan hlan in cozah nih ka hmunhma hi a phun dangdang ah tuahnak ding kha program an ngei. Hika hin u le nau hna pantha kan vun hmuhsak hna lai. Kei zong hi ka ti lengmang i hi pung hi cozah nih an rak tuahmi si hi. Hi hmunhma vialte hi palek lek hi zin thing le an umnak ding na na ta lah timi umnak ding caah tuahmi lawngte a si. Sihmanhsehlaw Bawipa cu kan cungah a ṭha tuk. Kan umnak hmunhma zong hi a ṭhami a tharmi amah lawnglawng sunparnak a pe ding Pathian mithiang umnak ding caah hi hmunhma kha kan tuahpiakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah kan chim duhmi cu ni ni ah hin pastor vialte zong fim u sih. Pathian rianṭuantu pastor vialte zong fim u sih thlarau in. Khrihfa pa vialte zong thlarau in fim u sih. Bia an thiamnak vawleicung bawi kha pulpit tiang ah dirter te hna kha mang ti hlah usih. Ti hi Bawipa nih a thinlung tuk mi si. Ti hi chim duhmi si. Cu ruangah cun kei hi keimah pumpak hi ka si bang zungzal i a taktak ahcun Laimi nih kan zumhmi Pathian kan thei lo. Laimi nih kan zumhmi Pathian nih kan hmurka lawng kan chim nain kan nunnak taktak nih a sunparnak pe lo ti kan hmuh tawnmi vialte hi minung kan i thangchiatnak le kan i soiselnak si loin keimah pa zong a tling lomi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhat tuk ruang caah a ṭhatnak a hrawm i ni ni ah hin hi ti le ram ah Bawipa nih hmun thar le lei thar a ser tikah kei hawi cun Rahol kha kan vun hlan ta in Rahol kan thiam lo nain Modern Hakha ti hi min ka sak. Modern Hakha, Modern Hakha, Hakha thar, Khualipi thar Bawipa nih a kan sersiam piak lai mi ah hin u le nau hna ni ni ah hin zing sei mu cun kan lut kho lai lo. Fiang tein Bawipa min ka chim. Zing sei mu cun kan lut kho lai lo. Nawh thuh lak hmangmi cu kan lut kho lai lo. Bawipa lawnglawng sunparnak pe i a ka pekmi vialte chaw hi Bawipa a si. Ti a thei Bawipa lawnglawng sunparnak pemi Pathian mithiang lawnglawng hi hika hmunhma ah um khawhnak ding a si lai i cu zong cu ramchung ramleng vialte minung kha Bawipa nih a kan hinh piak lai i hika hmunhma hin Laimi Pathian timi miphun hna kan umnak ding hmun kha Bawipa nih kan tuahpiak lai timi cu cu na sinah thazaang pek kan duh hna. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. Bawipa lawnglawng nih thangṭhatnak co ko seh. Sunparnak pek tlak cu Bawipa lawnglawng si. Thangṭhatnak pek tlak cu Bawipa lawnglawng a si. Hallelujah! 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 Bawipa nih kan zapi cat chuah te ko seh. Amen. Hai kan lawm tuk hringhran hna. Hi bantukin a donghnak tiang van kal hlan te bak ah hika lunglawmh thangṭhat thlacamnak tiah kanmah dawng chungkhar keimah le Pa Hlun nu le ka fale nih kan ngeih caah si loin hi thangṭhat thlacamnak cu tuah hrim a herh ti kan thinlung ummi hi harnak a tongmi vialte nan mitthli kan si khawh tawk tein hnawh kan in duhmi hna caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu si loin hika hmun thar hmumi vialte Bawipa nih thluachuahnak pe hrim ko seh tiah min nih thawk in hika hmun vialte cu hika hin ke lungpun tang cang si tang rawn in vai na hau tang tiang Hakha khuamun thar si cang ti Bawipa sin i chimhpiaknak thangṭhatnak tuahnak hi a chungmi vialte thluachuahnak hmun an si ti si cang si. I zanlei ah pum nih in rawl dumṭinak te ngei ding si caah Pa Hlun nu nih rawl ei caah thlacamnak a van kan ngeihpiak lai i pinlei zongah herh le an man te lai sihmanhsehlaw hi ka rami vialte zong nih nan theih i khika hmun ah zapi thlacamnak zong a har ngai caah tirawl ca Pa Hlun Pa Hlun nu hmai le kan rak la lo Pa Hlun nu nih tirawl ca thlacamnak a kan ngeihpiak lai. Hika a rami vialte hna cu Khuachung i a ra kho rih lomi hna, ngaihchiatnak a tongmi hna, an mitthli Bawipa nih hnawt hram ko hna seh ti kha kan duhnak caah a si ko i hi rawl kan hrawm i Bawipa nih thluachuahnak a pek i eimi vialte hna sinah Bawipa thluachuahnak umnak hnga ngandamnak, lunglawmhnak, hnangamnak, daihnak a thar tein um khawhnak hnga ding caah Pa Nu nih Bawipa sinah thlacamnak a kan ngeihpiak lai. Hallelujah. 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 Bawipa na min thangṭhat zungzal ko seh. Leilung sunparnak le thangṭhatnak le upatnak vialte na ta si ko hna seh. Ka Pa nihin chun caan zongah hin Bawipa kan Pathian nung ka Pa. Hallelujah. Amen. Bawipa na sinah ka Pa kan i lawm tuk. Bawipa na kan dawtnak hi a thuk in a sang hringhran ko. Bawipa na min thangṭhat zungzal ko seh. Hi chun caan ah kan Pathian nung ka Pa kan hal khua le ram hmun le hma vialte a rawk in Bawipa na kan Pathian nung ka Pa umnak hmun le hma ngei lomi hna ka Pa lungrethei le ka Pa lungchung le vansang ummi vialte hna Bawipa kan Pathian nung ka Pa hi chun caan ah hin ka Pa hallelujah amen Bawipa kan nih a hnem kho kan si lo i ka Pa an ca zeihmanh tuah khomi kan si lo Bawipa aw zeihmanh a pe kho la bawm kho zong kan si lo kan Pathian Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh ka Pa nang zeizong vialte thil ti kho tu a nungmi Bawipa nangmah kan in ngei i hi chun caan zongah ka Pa hmun le hma a ngei lo i ka Pa le lo a rawkmi vialte hna an caah Bawipa hika hmun le hma zong ka Pa nang min hmun hma thar na pek hna caah kan i lawm tuk na min thangṭhat ko seh. Hi hmun le hma cu Bawipa kan Pathian nu ka Pa nang min na fehter i na hmunter i kan Pathian nu ka Pa hallelujah nang Bawipa hi lei le lung zong na fehter na hmunter zungzal lai ca zong kan i lawm. Bawipa a ṭhu dir ding le Bawipa umtu ding vialte ka Pa Aw khuahlun khuachung mi vialte si hna seh, khuabe vialte khua zong si hna seh, kan Pathian nung ka Pa nangmah nih Bawipa ngandamnak thluachuah zong na pek hna i Bawipa ṭuanvo thluachuahnak zong pe hna law Bawipa nangmah lei zong a kar a hlang i nangmah lei an hoih mi an si khawh ding nakhnga ding ca zongah thla ka cam. Kan Pathian nung Bawipa na min kha ṭhan ko seh hin chun caan ah ka Pa hi harnak a tongmi vialte hna kan nih nih ka Pa a hnem kho le ka Pa hallelujah lung a lawm thar kho tu kan si lo nain Bawipa le kan Pathian nung ka Pa hallelujah amen Bawipa kan ngei kan chiah le Bawipa kan ti khawhmi Bawipa sinak pakhat hmanh a um lo sihmanhsehlaw kan Pathian nung ka Pa hallelujah amen Bawipa nang nih tuan na kan chuah ve mi Bawipa saṭil cawte ka Pa na kan pek i kan ngeih ve mi zong Bawipa nih chun caan a harmi vialte hna la hika hmun i khua a sami le ummi vialte hna harnak a tongmi vialte hna nih Bawipa kan Pathian nung ka Pa hallelujah amen Bawipa Aw Bawipa an nunnak Bawipa cu atu hna Bawipa nang na si i Bawipa inn le lo le hmun le hma ngei loin um hna hmanhseh Bawipa an nunnak a dihmi hna lakah Bawipa kan Pathian nung ka Pa aw thi lo pakhat hmanh an um lo i Bawipa an nunnak a vengtu hna le a cuahtu hna Bawipa nangmah na si caah ka Pa kan i lawm i Bawipa cu lawmhnak cu nihin ni caan ah kan Pathian nung ka Pa ei le dinnak in Ka pa kan i chungkhar zong nih kan i lawmhnak ka pa kan langhternak a si i kan Pathian zong minung leikam in ka pa hallelujah amen ka pa kan ngeih kan chiah ruang si lo Bawipa keimah tinak le porhlaw ruamkarnak belte um hin hlah seh ka pa cucu a um sual si le kan ngaithiam kan Pathian zong hi chun caan ah ka pa kha ti le rawl aa hrawm dingmi vialte nihin ni caan ah Bawipa hallelujah Bawipa a ding a eitu vialte kan dihlak cungah Bawipa nang nih thluachuahnak kan pek piak law kan taksa kan thinlung kan thlarau caah damnak ṭhawnnak cahnak fimnak a kan petu nangmah lei ah kan hlan nangmah lei kan hoi khawhnak hnga ding caah cang ko seh tiin thla kan cam. Ka Pa hi biakinn hmanmi vialte tlam a tlinter tu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cam kan Pathian. Amen. Kha kan donghnak lei kan lei kan dihlak kan dir lai. Hla pakhat kan sa lai. Lawmhnak tlam ka lung cu a um ti kan sak lai. Cu hnuah thluachuah keimah nih kan Pathian min thangṭhat si ko seh tiah ka ti tikah a na vialte nih amen amen kan pek te lai. Ai a donghnak ah Reverend Ṭhio nih kan caan hmanmi vialte le hi vawlei lei le lung vialte caah thluachuah peknak a kan ngeih piak lai kan dihlak dir hna usih. Lawmhnak thlam. kan nunnak a kan zuahtu a kan sertu kan Pa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Hakha khua hmun thar a ṭha taktakmi a kan petu kan Pa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hakha khua hmun thar a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi Hakha khua hmun thar he Jesuh nih mi thawkin a thisen in a ṭawl dih i kan Pathian nih kilveng zungzal ko seh. Kan Pathian nih kilveng zungzal ko seh. Hakha khuathar hi khuamunthar chung i a ummi minung vialte minung si hna seh, saram si hna seh, Bawipa Pathian nih kilveng hna seh thluachuahnak le cawk lo te chin lengmang ko hna seh. Hakha khuathar chungah hi Hakha khuathar chungah khualtung si hna seh, mileng si hna seh, i lawm ko hna seh. Mipem sakhan vialte zong i lawm hna seh law hunchonak hmu ko hna seh. Cu vialte cu Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Hakha khuathar hi Hakha khuathar hi mi vialte nih zoh awk tlak khua tlangcung tlangmi khua hmunthar siseh law thlarau le na hmunthar si ko seh. Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. Khualtung vialte lawm hna seh. Milam vialte lawm ko hna seh. Tefa vialte thluachuahnak hmu hna seh. Ram le miphun hna ca thluachuahnak ngeimi si ko hna seh. Kan ram hruaitu ṭha ṭha fa te fa no a hringsor ko tu khua si ko seh. Hi a ka kum Pathian thlarau nih ruah surter selaw zungzal dong loin thlarau nih umpi hna selaw. Amen. Vawleicung phun in khua zaram kip in thlarau bu thiannak khuamun thar si ko seh. Hi kan chimmi vialte tlam a tlin khawh dihnak lai Reverend Thang Ṭhio nih thluachuah pek thlacamnak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Hika hmun ah ra in Bawipa mithmai kawl i Bawipa sinah lawmhnak chimmi Pathian mithiang nupa vialte pumpak cio nan nunnak a seh. Hika hmun Hakha khualipi thar Bawipa nih a kan pekmi hmun thar ah hi tlangthluan ah um lai dingmi vialte Pathian mithiang nupa hna pumpak cio nunnak le innchungkhar kha sining vialte cungah seh. Tuni ah Bawipa sinah thla cammi vialte pumpak cio nan nunnak cung zongah hin Jehovah Pa Pathian dawtnak a hmun zungzalmi kan Bawipa Jesuh Khrih veng in zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hruai khawmnak thawngin hnangamnak daihnak lawmhnak chuah vialte cu a zungzal in nan um nan kalnak nan ṭhut nan tonak nan tuah nan ṭuannak vialte ah hmun camcin ko seh. Amen. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak pe cio hna seh. Nan umnak ka Khuabe sethung hmuh hi. Cunglei van lei nih nen. Leikuang a hawh piak dih. Khan. Para thlanglei sepi. Ṭhala sianginn. Hakha khuahlun hmunthar nak an si. Hi nihin lunglawmh thlacamnak i hruaitu vialte an si. Bawipa kan Pathian, nangmah muihmai kan in ziahnak le nangmah le hau pin Bawipa zumhnak le kar kan hlam khawh chinchin nak hnga ding caah a can khawh nak hnga ding ca zong na sinah nihin ah na sinah thla kan cam. A thiangmi Bawipa, ni chun caan ah hi Hakha khua chungah Bawipa kan tete harnak a tongmi lungrethei vansang mitthli ummi hna nih Bawipa hi ti khua kan sak tikah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih hin pumpak kan nunnak cio ah Bawipa thlarau thazaang thawn na kan pek lai i inkhawhnak na kan pek lai i Bawipa zawt bantukin Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhat duhnak thinlung a fakpi kan neih chinchinnak ah nang nih lam na kan hruai le kan zungzal mi thangṭhat si ko seh. Nihin caan ah kan nunnak vialte hi nangmah ta a si. Nang nih lam kan hruai law Bawipa nangmah nih kan umpi zungzal ko tiah kan nunnak kan zangtangmi dihlak zeizong vialte na kut thiang ah chan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih sin ah kan co kan Pathian. Amen. Hi kan caan hi rang kan kalpi ko e. Myanmar tluk chung kalpi hnga zong minung cheukhat thinlung cu cung kho men. Asinain tu kan caan hi ka vun neih tuk lem lo caah zeicahtiah cun nikhua caan zong kan vun ṭih minung zong kan tam pah caah rawl ti dinnak lei zong kha caan tampi vun la kan hauh lai caah cu lawng si lo tu lio i kan bawi mi hrimhrim hin caan kan nei lo ti an hnam tuk kan kalpi ve mah step cu kan vun i cawn i tu he kan suro pawl si zongah cun hika lei kan pule pawl si zongah caan zeimawzat te lawng kan nei ti hin ka ti caah hin share kan kan in hawh si. Hi tu cu thawngṭha chimnak lei kan kalnak si lai i thawngṭha chimtu dingin siangpa Jesuh Khrih in sawm colh cang. Sile ngaihchiatnak vansannak kan ton zongah a kan umpi, a kan hnem pengtu, lam kan hruaitu, thlacamnak nunnak kan khua khotu kan Pathian sunparnak co ko seh. Le nihin hi nan ka fiang lo men lai. Mah ka sak lawng khan ka ha beu he ka samrang he ka rong ka sual ta la khan putar ka lo ngai tu ka ni thuam ka van si ta ba e. Zei ka tuan lai ti ko ah hin thil sual lei a si lo ah cun amen hi ka huammi si. Nizan zong ah khan nangmah thawng na chim lai ka ti tikah kaa lawm ngaingai. Nihin ah hin zeipi pa kan chim khawh lo hmanh ah keimah lungthin mi le ka ruah ning te ka ruah ning he ti tikah Bible i ka kalpi ning te le kan nunnak hmun hnga maw ti ka ruahmi te ka tawi tein chim kan hun zuam lai i tawite timi hi a har ngai. Le ka Khrihfa kei Khrihfa bu hi si si cu kaw a lam phun sikan nei lo ngaimi caan tawi zong hmang thiam lo a sau caan a tawi a tawi caan a sau ding ti kan si. Zei si hmanh ah Pathian thiang thlarau nih a kan fial si le zeimaw si ko lai i cun minung lei i khai hna ka thiam ve sual a si ahcun khi ka van khai ve te lai ti ka van chim ka duhmi si. Si ahcun nuhmai thi tampi kan chim lai lo. Nihin ah hi thlacamnak he pehtlai hin bia tampi chimmi zong um cang i thawngṭha zong thlacamnak zong tampi um i tuhlan zong ah hika hin caan chiar ah hin thawngṭha i bawmnak hna a um i thawngṭha tampi kan theih cang i cucaah cun hi hi kei ka chim ning hi phun dang te zong ah va si kho te men a ruah cia kan van thiam hna lai. Kan ton ruangah hin ceih le cum le ruah ding hi tam tuk a um i cucaah cun nihin ah kei Pathian bia lungthin ve mi le a ka fianter ning te kha ka chim ve lai caah khan a herh si le a ka pi thei zong khan salong zong in kan hluat te ve lai i ti kha ka hong chim ka van duh mi si. Bible ca rel dingmi Matthai 24 relnak 45 Matthai 24 relnak 45 a tlangpi ah zumhtlak le zumhtlak lo sal. Cu si caah ho cu dah zumh awk tlakmi le a fimmi sal cu a si? Cu bantuk zumh awk a tlakmi a fimmi sal cu Bawipa nih a sal hawi zohkhenhtu dingah a caan hman tein an rawl petu dingah a chiahmi kha a si. A bawipa nih a tlun tikah rian a rak ṭuan lioah a rumtatmi sal caah cun lunglawmh awk a va si dah! Cu sal cu a bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah hrimhrim lai tiah an chimh hna. Sihmanhsehlaw cu pa cu miṭhalo a si ahcun ka bawipa cu a ra chung rih lai lo tiah a lung chung a ti lai i a sal hawi kha a ṭhuat a den hna lai i zuril pawl hna he khan an ei an ding ṭi lai. Cun a bawipa cu ni nikhat ah cu a rin lo caan le a hngalh lo caan ah a ra tlung lai i a bawipa nih cun a sang cikcek lai i minepte pawl umnak hmun ah khan a umter lai. Kan Cathiang kan dihlak caah Bawipa nih a thar thu pek ko seh. Kha kan tlangtar te kha sal ṭha le sal ṭhalo kong asiloah zumhtlak mi sal le zumhtlak lomi sal te kha kan i ruahnak hmuh lai. Le ni na kan ton kan hmuhmi cu kan dihlak in kan i fiang dih hna cang i kan khua cimnak kong le kan le kan lo rawhnak kong le mipi le cozah khan ah a si ahcun Khrihfa le Khrihfa karlak zongah bianuam kan chim caan zong um, biachia kan chim caan zong um, biadawh kan chim caan zong um, biadawh lo kan chim caan zong um phun ko hnga. Na tu lio te tau ko hi i ngaihthiamnak le i ruahthiamnak tein kan kal i vawleipi nih an kan ceih i vawleipi nih a kan hmuhmi si. Cucaah cun bia hi tampi a leng i a cheu nih Halkha kan sual tuk ruangah Pathian hrem kan si ti tu kan um. Laimi hi vanchiat. vanchiat kan ton a ruang mual kan thiam tuk i innchungkhar pakhat nih thihnak kan ton tik zongah kan ṭah tik zongah kan vansan tik zongah a ruang he kan kawl ciammam i khua le ram zong nih vansan le lawngthawt kan ton tik khan a ruang he kan kawl ciammam i Pathian duhnak zeidah a si ti hna khin kanmah le ruang kan kawl mi han kan buai tuk ni lai. Tu ka van chim bantuk khan a cheu nih Halkha hi kan sual tuk caah Pathian nih hin a kan hrem hrimhrim si tiah tlangtar i aumi kan um ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam a cheu nih an i thawh i kan pianthar ning hi a ṭum tuk. Au kan pianthar mi kan ma si te kha ka thei ve lo. Lairam ah hin a luan ciami acozah nih khan phung an tuah i Sanpiah Cizua timi zohchunh tlak khua timi an rak tuah. Cu ah khua kan tlawng i Chuncung ka phan i Sanpiah Cizua an ti. Dokthek ka phan i Sanpiah Cizua ṭhiamṭhiam. Ramthlo ka phan i Sanpiah Cizua ṭhiamṭhiam. Aho ka dah Sanpiah bik ka thei lo. Ni na Khrihfa kan nu zong ka fiang lo mi cu aho khi ka piangthar bik kan si, aho khi a piangthar lo dek kan si zong ka fiang lo. Cucaah ni ah ruah le chim ka duhmi cu kan sual ruangah an timi zong kha a si lo ka ti lo, a si lo ka ti lo. A panin ah kan piangthar ding ah ṭuh tuk caah Pathian nih a kan chimh hinmi a si an timi zong kha a si zong ka ti lo, a si lo zong ka ti lo. A pathumnak ah kan i thawr i kan piangthar ding hi a leng khual lawnglawng hallelujah lawng kan au i kan lungthin hi nahchuahnak ṭhatlonak kan zial a zang a khah caah Pathian nih nun a ka chimh timi zong kan um. A cheu nih Hakha khua hi dawh chinchin seh tiah a hrawh i tlang dawh ah pangpar dawh ah pangpar dum dawh bantuk a dawhmi khua Pathian nih ser a duh kan ti duh zong kan um. Cu zong cu a palh ka ti lo, a hmaan zong yong ka thei hlei lo kei. A cheu nih nainganzi lei an i lak ve i kan cozah pi a deuh dawh tuk caah hin a sining bia lang ti chim duh zong kha an chim i an rawl cu kan ei pah ṭhiamṭhiam ko. Le chim ka duh cu ne ah hin cucu tampi an ti lio ah hin kei ka lungthin ummi tete hi tawinak ka chim duhmi a si. Matthai 24 kan zoh ah khin kan Bawipa Jesuh Khrih caan a tikah thil a cang ti dingmi, khuaruahhar thil a cang te dingmi, vawlei nih kan hmuh te dingmi, vawlei nih kan ṭahpi te dingmi, kan ai kan hram te dingmi le kan har ding vialte kha Matthai 24 chung khan aa ṭial dih ti. Cucu Mirang pawl nih God calendar an ti. Laiholh kan leh ahcun Pathian calendar kan ti lai. Pathian caan ni rel ah kan ti. Calendar bantukin a tlung dingmi kha Matthai 24 in aa ṭial dih. A cheu nih calendar hman hman kan thiam lo i thinghual lu ka thiam tuk leh kan ti capo pakhat te thiam a tak ciammam he kun bu in zanlei ah khan a thiam kha ta kha thu tuk ruai zanlei rawl chuan kha thun in a fanu le ka nu te calendar man zoh hin rawl chuan a zat cang ha maw ti an ti tak sing ka thei lo nu te calendar man zoh hmanh rawl chuan a zat cang ha maw hi Matthai 24 hi Pathian nih Khrihfa mi caah zumtu caah vawlei caah kan Bawipa Jesuh nih ka rat tikah cun hi bantuk thil um te lai i nan ton te lai timi kha kan ton cuahmah mi a si caah ni a biapi bikmi cu Pathian le kanmah kha i pehtlaihnak ṭha chinchin kan nei thla kan cam awk si. Bawipa sungah co ko seh. Mi caah a ruang cu ruangah kha ruangah a si cuti ruangah ti kha kan rian a si lo. Ni ah kan ton cuahmah mi thil ah hin Pathian le keimah karlak ah zeidah kan lawh? Pathian ka zumhnak in Pathian hmai do ka tla hnga maw tiah kan nun te i chek cio i Bawipa min hmai kan kawl tikah Pathian nih a kan duhmi si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah kei cu kan ka fian dingmi khi ti hi si. Matthai 24 cu kan van rel tikah tawi ah kan van chim thluahmah lai. A pakhatnak a van chimmi cu cu caan a phanh tikah cun ti ka hi tawinak he kan van lak lai mu. Lam hla lam nai in ral thawng nan theih lai i a ti. Ni nih ah ral thawng cu kan theih leng ka tawinak ka chim ko lai. Lam a lin hin Kawl nih cun mithi ṭawn hmuh lei mi Lian hin te lai, thlichia hrang te lai i, mangṭam a chuak te lai i, keimah min kha an i chirhchan lai i, keimah hi Bawi Jesuh ka si, Messiah ka si, an ti lai i, hlengtu an chuak te lai a ti. Nihin ah a tling cuahmah mi a tling cuahmah mi si. Mangṭam na kan hmuh lo ni ah hin Hakha khuapi facang phun kan hau bal ṭung lo. Pi nu ton in hmai kan hir bal ṭung lo. Pi. tuar hmang in hmai kan dir bal ṭung lo. Cite duh tuar hmai ah kan dir bal ṭung lo. Nina kan ram ah hin Pathian nih hin a langhtermi cu mangṭam a tlung cang i nan nunnak hi a siam ti dawh si cu Bawipa sungah rak ko seh. Mangṭam a tlung lai ti kan mawṭam lengmang kha nan thei maw lo? Rawl a hmun dengmang kha. Cucu ni kanmah nih kan phanchomi si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat tikah cun hi bantuk te a um te lai ti a chim tiang a si. Cu lawng cu si lo. Dawtnak a zor lai i pakhat le pakhat khat a za an i cuai lai. Laimi le taza cuai hi aa kaih tuk rua ti ka ruah. Kan huam ngaingai a lo te le inn te le a nu ro le a pa ro ma puan mi ma si tung lo kan taza kan i cuai i ya ya ka le kuai tung ah ni le taza cuai ka bia kho tu zong kan nei tawn lo e. Dawtnak a zor khawh ning hi tahchunhnak kan ka chim lai. Keimah ka ngakchia lio kum sawm nga le ti ka si. Cu lio ah cun fapa pali an nei i an pali nih an nupi an ṭhit piak hna inn khat ah an chiah hna. An pali te in nupi an ṭhit piak hna i inn dang chuak bak lo. Inn khat te ah an chiah hna an An nu nih lo an kal, a rak tlung hmasa mi nih a fa pakhat te kha hnu ka pek, a tlung minung nih pakhat kha pek, an i dawt. Atu cu kan chan cu si lo. Inn dang na ka chuahpi lo ding ahcun kan i nei lai lo ti si i ṭhit ṭhan lo. Inn dang na ka umpi lo ding ahcun kan thi kho lo, kan nei kho lo ti Kan ram ah dawtnak kan timi rak lo si taktak te kan ti ahcun mu. Dawtnak hna hi tap haumi si cu tahchunhnak pek ko. Dawtnak ti dawtnak au men ah hin zei dah lawh ti ahcun voksa a thaw ngaimi Ti kuluk i chuan i cite zong paih lo, putina zong paih lo, aithing zong paih lo cun voksa si zong ei khawh si lo. Cu ei khawh lomi cu putina te kan paih i a chuhmuk te kan van thlak i nan te kan van thlak an thur te kan thlak ei a ṭha. Dawtnak kan timi hi lungsaunak dawt a haumi si cu. I ngaihthiamnak he ṭap a haumi si cu. Pakhat le pakhat i theithiamnak he kan ṭap a hau cu. Cu lawng lawng ah ei awk tlak dawtnak si lo si. Kan Lairam i kan dawtnak kan timi cu ṭap lo ti hak dawtnak si cu taktak ti ti. Ṭap lo mi si he harnak kan caan hmanh ah mi sifak hna kan zuam lo lo cu taktak ti ti ahcun thlam te sungah kan khawh lo cu. Cu lio ah cun kha bia bia kan kan um rih cu ni na hi vialte a chuakmi nangmah le keimah le kan phanmi si lo he kan Bawipa Jesuh le ka ram tikah cun dawtnak a zor te lai i pakhat le pakhat an i hua lai timi kha a tlin caan ni ah nangmah le keimah kan kan ral ka haumi si Bawipa sungah co seh. Cu kei ka hmuh ning si kan sual ruangah kan ṭhat ruangah kan din lo ruangah kan pianthar ning a tu ruangah ti si kei ka lak mi si lo. Kei nih na ka bawmh ning cu kan Bawipa rat caan hi a nai cuahmah i bia a chimmi kha a tling cuahmah ti kaa fian ning si. A tak ah van ṭial rih cu thei hna a til tikah cun ṭha caan a si ti kha nan thei tiah Jesuh nih a chim. Theikung a chim duhmi cu Israel miphun pawl an si. Thei hna a thawk a timi cu Israel miphun pawl hi nan kan fian deuh nak dingah kum zali le kum 30 hrawng an tlau dih i a luan ciami thawk le zakua le sawmli le paruk sini le hrawng ah khan Israel mi pawl an i au ṭhan i kum zali le kum 30 a tlaumi kha an i au an i au atu ah hin miphun phun hra an hmu cang. Phun hnih te tan tu he Turak a chia cu Ephraim kan sia kan timi Laitlang hi kanmah te kan i puh hi Manasseh ti thla sia kan sia kan timi pawl kha pahnih te lawng a tang. Chim duhmi cu cu Israel miphun 12 pawl an tlin tikah cun thei hna a cawk tikah khi phun hra an pan phun hi lawng bang cang. Thei hna a cawk dengmang cang. Theikung cungin thei hna lo cang ṭha a phan dengmang cang. Cucaah Daniel a sawm kan duhmi hna cu kan ton kan hmuhmi hi a ruang khawl lem hlah usih. A biapi bikmi cu Jesuh nih a kan chim tami ka rat lai caan ah cun hi bantuk ni khuam lai i kan ton lai ti a chimmi vialte kha a tlin cang caah Jesuh le kanmah lei ah khan zumhtlak tein nung ko hna usih. Bawipa sunglawi ko ko seh. Nan ka ziak lo ziak lo ka thei lo. Cu lawng si lo ti. Kul le ruk an mi cu voi khat man na theih bal lomi thawngchia na theih lai ti cu. Halkha khualipi kum 500 kha cim lai bantuk in arbang kan vai lai kan tial ti cu hong ne man kan bat bal tung lo si lo mei. Voi khat man kan theih bal lomi pi kha. Rungtla cin ciama mi khuataw lei in khuahlun nih a van dawi. Cawbuk lei in Pathian nih a chim bantuk te khan kan theih bal lo. Hallelujah! Ka ngakchia lo siang ka kai. Cacawn ni khat ka si ka tha chia tuk. Cacawn ni ni zong ka tha chia rih. Ni thum zong ka tha nuam lo. Ni li ka ka tha nuam chinchin. Ni nga cu a nuam chinchin zei ruang na thei maw? Zakani siang kha ti ka fian ko a si. Zakani siang kha si lai ma ka sai lai. Cep ka kam lai. Zarhpi ni ka pum lai ti ka thei ca ka tha nuam. Ni la Pathian he kan chimmi ni le thla hna hi harnak, vansannak, mangṭamnak, atu i ka chim thluahmah mi kha cacawn ding ah tiang tling hmanh selaw kan nih cu Pathian fale kan si. Caan dongh tikah amah sin um ding a si caah thachiat ding um lo. Amah sin ah thazaang la ko hna usih. Cucu ni la kei cu ka thinlung ah a lang thiammi ti a si. Cucaah cu vialte ka van donghter lai sau lai caah cu vialte ka van tawiter hmanh lai tein ka fian chinchin dah ca ka duh mi cu a ruang tampi an kawlmi kha a palh ka ti lo a hmaan ko si ko ka thei lo kan sual ruang an ti zong kha a si kho men a si lo kho men mi si kan din lo ruangah kan rawl ruangah ti zong kha a si kho mi si lo kho mi zong si kho Asinain kei nih na ka lungthli duh bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat lai ah cun hi bantuk te na thei lai a timi te kan Halkha khua zong a lang ve cang caah kan Halkha khuapi zong kan hmuh i um ve caah kan nunnak hi Bawipa hmai ah hin i check a hau cang ti ka chim ka duhmi si. Lenglang i dawhnak Khrihfa si kha si ti lo. Lenglang in piangthar si kha si. I piangthar hlah ka ti cu ka ti piangthar ka ti cu i piangthar kan ṭha ko. Na thin zong i sauter hlah. Thin sauter na thin tawi ṭha deuh. Thin i sauter na thin veng veng ahcun mu thi zaw le uite zong chuh vial la. Mah na sining tein Pathian kawl ding a si. Cucaah cu vialte ka van chim i na Bible ca ka van relmi te kha a van ti cu. Cu a si caah aho cu dah a zumh tlak sal cu a si hnga ti cu. Cu vialte Jesuh dah van chim a van chim a van chim tu hna a donghnak ah cun kurup a phuai lei kha chim duh ti lo minung pakhat kong kha chim cang. Cucu sal pahnih hmanh kha pahnih le pakhat lawng a thim. Ni na a biapi bik a chim duhmi cu a phuaipi hna khin kan tonmi kan pumi an kanmah nun se kha Bawipa nih kan duhmi si. Bawipa sunparnak co ko seh. Then kan kan ton kan lian men si lo ka ton ka hmuhmi zeidah a si ti thei i kan nun ah Pathian he zeidah kan i naih khawh lai ti kha Bawipa nih kan duhmi si. Cu ah cu a ti cu sal ṭha le sal chia me ti. Sal ṭha pa cu a pu nih khual ka tlawng lai ti khual a tlawng e ti. Khual a tlawn lio ah ka pu um lem lo tiah ka pu khual a tlawng sawk tiah a duh khua sa lo. A sal hawi pawl kha ti le rawl a pek hna ti. Ṭha tein a zohkhenh hna ti. Cu lio te ah cun dakaw a sal lei deuh ah an puar tlun cu an pu nih aa tuk a me tein a fel caah a nganpi zong pek na si lai ti. Hallelujah. Asinain sal khat cu a ti. Sal ru a si. Sal rak khawl a si. Ka pu tham cu ni thum khawl ka dawng lai tiah zarh khat um hmangmi a si. Zarh khat um lai tiah khat um hmangmi si. A dum lem lai lo cu. Ding hna usih, chuah hna usih. Zeitluk ah san kan ton kan ṭha siang ah tong ko si ti phun ruang khi si. Hika ka ka lam le thum lo hi kan tawng cu tu ah khin. Mah lu na ngan deuhmi kan tam ngai tu he kanmah kha chin chaba le puai cun tam ngai ve cu tu. Bawipa cu a ra za lai lo. Kan nu bang nu ko si ti a sal hawi kha zu din pi hna ti. Zu din pawl phun ro la za re mi si ta. Va din thei dia zu din dia nan bang lai mi kha phung si lo. Zu a din pi hna ti a sal hawi kha a thuat hna a vuak hna ti. Cu lio te ah cun a sal neitu pa a pu cu a rak tlung i thil sual a tuah lio ah a ton caah mi vanchia tuk a si. A thah i a sang cikcek i mi depde pawl umnak ah kalpi tu Baibal ah a ṭial cu. A biapi bik cu nihin kan tonmi thil ah hin sal ṭha maw sal chia si ti siang hna si duhmi si ko. Pakhat cio kan nunnak ah hin duh maw a nungmi sal kan si sual maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih he zoh hnik law a Bible kan Matthai 24 ah dawkaw caan nak kong a van ṭial i a sai lo mi lo cu sal ṭha sal chia kong a van ṭial cu. A ruang cu nihin ah hi ca ka phanh tikah hin nangmah le keimah hi sal ṭha maw sal ṭha lo dah a si kan i fian ding Bawipa nih kan duhmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah kan i kan tampi a um lo. Rual zong tampi lak i ka hmuh ning ahcun kan ngaihchiatpi hna lai, kan bawmh hna lai, kan ti khawh tawk thla kan campiak hna lai. Cu hna a biapi bikmi cu Nan sual ruangah ti cin tuk sila kei zong kei cin ve lai. Ka thiam lo ve. Ruangah si lo te Jesuh dawtnak cu zongah ti ve si ko kha ti ko. An sual zongah ti si ko, an ṭhat lo zongah ti si ko, an zongah ti si ko. Minung nih a ruang kan kawl Pathian nih zongah ti ve la ti si. Cucaah nihin ni ah hi sal pahnih lakah hin zei bantuk sal dah kan si ti hi ruat hna sih sawm kan duh ve hna sih. Ah, ka van donghter lai. Donghnak ah a van tial rih i sal pahnih lawnglawng a lungtling ti lo. Nungak pahra kong a van chim ṭhan. Cu ahcun pakhat lawng si ti lo, panga a si cang kha. Zeiruang caan a phan lai mi Matthai hmanh nih Jesuh a van tial tikah khan minung pawl kha an ngang lai lo ti a phan tuk caah sal kha le sal chia kong an tial. A tial i a van lak ṭhan i nungak a fimmi panga le a hutmi panga kong an tial ṭhan. Panga nih cun meiti an i ken, panga nih an i ken lo ti a van fianter. Cucu ka rat lai chan kha i ralring u law meiti i kenmi, zinan i kenmi zumtu si te kan fianmi a si. A biapi mi hnenah nangmah le keimah hi zinan a kenmi zumtu kan si hau. Hallelujah. Cucu ni hna ruat ding um tiah ruat ding si. A ruat ding hi lai a pathumnak a tial ṭhanmi cu sal pathum kong a tial ṭhan. Telen a pek hna, pakhat kha panga, pahra a pek, pakhat panga a pek, pakhat pahnih a pek i pakhat ma pek a fial ah mun si mi si kha. A pek lai a felmi nih cun a let an karhter. Pakhat pa zong ka fang hra ka fang kul ah chuahter. Fang ka pa ka fang hra chuahter nain pakhat pa cu bia a thiamter i ṭuan duh lo in vawlei ah thuh tawn ah kan chim ahcun a bawipa rat tikah a khat zong um ti lo tikah a bawipa thinlung a cungah Chim a duh lengmang mi cu khabor kha a luan cangmi thil a si. Kan nunnak ai ralring in an tuah mi si cu. Kan nunnak karhter kan hau. Thlarau mi thlarau mi ti lawng si lo ti an hi. Nunnak in a ṭha mi a karhmi nun lawng kan neih hau cu. Cucaah ni ah a dawtmi u le nau hna, kan tonmi kan hmuhmi kan thangchiat ah seh, Kan hmu cang kan ton cang kan ṭah len zong le dang a chuak ti hnga. Pathian tu ah hna usih law Pathian nih a ṭha bik khua cu kan khan piak ko lai. Roman pariat a hme kul riat cu zumtu kan dihlak caah a si lengmang mi si a si deuh lomi si. Pathian nih Pathian a daw i amah nih a dih ning tein a kawhmi hna caah cun zeizong vialte kha a ṭha lei a tuah piak hna ti si. Pathian bawi taktak kan si ahcun a tuah ko lai. Amah nih a dinning te a kawhmi hna khan Pathian dinning te na kawh si Pathian dinning na kawhmi sin na ta ṭha bik phan ko lai. Hihi a piangthar lo zong nih kan i lak i a piangthar lo nih kan i lak i hnangam ngai khin Pathian nih khin a hlei in a kan hal piak ti hlah u. Ni a hi thi bik cu Pathian amah kawhmi le amah i tinhmi thimmi kan si har a bik a si. Cucaah u le ka nau hna Pevai nan theih zong ah thah chia lo. Khuahlun pawl an sual ruangah cim ti an in ti zong an thah chia lo. Nan sual ruangah cim maw va si si lo cu ka thei lo ka ti cang kha. A dang beu te zong seh beu pi zong si seh ah beu pi cum lo ko beu te si. Kan dihlak in kan ruah ding si. Cucaah kan dihlak kan tla thei hna seh ti a donghnak chung ka duh ka peh lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka ra lai i thil a si te dingmi ti a chimmi vialte kha a ding cang caah kan mithim kan hmuh cang caah midang caah khua tampi zohmi si loin Bawipa hmaiah sal ṭha ka si hnga maw ti ruah bu tein sal ṭha si i Bawipa au i thla a cammi mipiak thar kan si khawh nak lai caan tawite kan chimmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar tu nak pek ko seh. Amen. Thawngṭha kan chimtu cu lungnak tampi kan nei. Thei ngaitu vialte hna kan zate cung kan khua sawh seh. Caan kan pe rih lai. Cucu kan thirual caah siang rian nih thla kan campiak lai i cu tik kan zate kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thawngṭha chimtu Reverend Pakhat nih thluachuah kan pek ti lai cu kan caan dong ti lai. Hallelujah. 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 Laimi a kan dawtu kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang kan thangṭhat ko. Hakha khuapi hin na kan dawt tuk i lihnihnak, rungtlang ceunak, inn minnak leikak in na kan auh ti kan hmuh caah lawmhnak bia kan chim. Thlarau Thianghlim nangmah bawmhnak lo le kilvennak lo cun kan nunnak dih khawh a si ko nain kan nunnak pakhat hmanh lak loin Thlarau Thianghlim in na kan kilven i na thluachuah lam na kan hruai ti kan hmuh caah a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Lawmhnak chim hi keimah upat thawinak cu a si. A hmual ngaimi cu thluachuah ka pek hrimhrim hna lai ti bia kan kamhtu ka Pathian na min thiang kan thangṭhat. Ka pa hi zeipi biakinn sang tein chungkhar hmang in Hakha khuapi Rungtlang cimnak le inn kamhnak le tlukrilhnak ah thi kho lo kho kan si ko nain a nungmi Pathian nih a kan kilve. Cucaah lawmhnak bia chim hna u sih tiin anmah innchungkhar hmangin Hakha khuapi lawmhnak bia chimṭi khawh dingin caan ṭha na kan peknak cungah lawmhnak bia kan chim. Hmunhma thar, hmunhma ṭha na kan pek ca zongah lawmhnak bia kan chim. Cu hmunhma Jesuh na min in thluachuah pek khawh dingin caan ṭha na kan pek ca zongah lawmhnak bia kan chim. Tuchun kan program vialte ah Thlarau Thianghlim in na kan telpi, na kan umpi ti kan hmuh caah lawmhnak bia kan chim. Ka pa hi biakinn sang te innchungkhar hmang i an li an heumi vialte in na theihpiak hna i a let thongkhat i thluachuah na pek hna lai caah lawmhnak bia kan chim. Kannih mipi cu ei a ding a heutu lawng kan si. Thluachuah petu nangmah na si lai caah lawmhnak bia kan chim. Ka pa, a hmangtu pumpak cio kan hrang i na rian thiang kan ṭuannak i thari thar thazaang thar a kan petu thluachuah ti rawl i na kan na kan hmanpiak lai caah lawmhnak bia chim in Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin Pathian sinah lunglawmhnak bia chim raithawinak i ra i thla cam i thawngṭha chim i thawngṭha ngai i thla cam i caan hmangmi vialte zumtu nun dihlak cungah Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thlarau Thiang lamhruainak cu kan Bawipa Jesuh Khrih mei hna tlun hlan tiang nan cungah hmun caan chin ko seh. Jesuh min in kan sawm hna. Rawl a dum ti lo mi kan rawl dum ti kan um ve na seh. Ka Jesuh kan dawt ko, ka Bawipa la si. Amen. Cuahmah lio si hi. Buh cu ready si te hi. Pa nan dai kha A hmin deuh bak rih lo te. San can lio. San can lio e. Pakan pakan lawng ah khan thu rih ko hna seh. San can lio sin ti kha. Cabuai zong an chiat lio si. Hi thianghlim lim ding an chiahmi si hi. Chatani ca ding mam kha. Chatani zong hmin rih lo hi. Kha he a cheu nih pen thim ko he he. Thiang tein kan thim mi awk ha cio. Pinlei pinlei kan fa kon kan zei tong hna. Eng facang le he baumi phunphun alu te hna cite te hna biscuit tiang an chiah dih ko. Rawlchuannak he chungṭuan pawl an buai taktak ko. Sacan hmanh nan i phak rawh ṭung lo tu he. Minung pei nan tlawm he. Poi lo. Cu in chia chap cuahmah lio si. Tlawmpal te nih man deuh rih lo e. Chungṭuan lei kam tlawmpal te nih man deuh rih lo e he. An hngak ko he. Ha. Rawl an van Meh le tahang fawtu minung an za lo tunai khan au len. An baat ve khawh na lam bul ve khawh na zaangfah Si si si. Ni pha zo tung lo eh. Khim te na mu. Kala hi me tung lo. Kala me kheng kata, tu kheng ma si me kheng ma si. Sima eh. Si sim pai ko tu kheng sa dang tu tha si ko si. Me ma si da ai ro ha. Tikah cun a fe kha a zo ti lo i kan check hi tuah. Nu nang nei rih lo te. Ai rih hlah, ai rih hlah. Dir bu te khan zei ko ning. Rawl kan zawh len ti hi inn kan sa eh. Rak ran nak kan kar ti ko. Sai lo ni cun a pi pe ko. Buta wan che pe sai lo ni cu sa lo cun ngan tam ta sai lo na ni sai lo ni mi ban chan se sai lo nak lo. Ka. Ka zoh ti le. Eh, a rak nai cang. A hmanthlak ka zoh te le maw? Maw? Khi thal cang khi. Khi thal cang kheu.